Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Un felis mainta nos ke ekstendé na kada unu di e televidentenan di ATS TV, sintonisando bo programa Dushi i Saludabel awe mainta ku un tema aktual. Nos a primintí bo ku nos lo tin Michael Martina direktamente for di Portugal despues di e programa di siman pasá ku lo e tabata tei i e tei awe atrobe danki na Dios pa e di dos parti di e potpurrí enkuanto Covid 19. Michael, bon dia. Bon dia Sotis, bon dia televidentenan. Mi ta Michelle Magdalena. Ok. Ma yama bo Michael, e ta ok? Michelle Magdalena. Ok, ok Michelle. Sí, nos a conversa Michelle con ta ban di Portugal aya dushi. Bon, bo mesa. Aki nan ta ketu um, den sentido di um, di COVID. E ta hopi, hopi tranquil. Bo no ta mira masha movishon, anto um, tambe en, no, no tin lockdown. Okay. No, no ta den kódigo kòrá, pero no tin, no tin lockdown. Okay. Ayer noche mes, ora ma kabi tra, ma yega kas bandi un orde mas o menos, A puntra promé, pa mi ami ku problema nan di ku mi, no, dal bai, tin tin problema mi. Ok. I men di nos ta kodi kokorá, anto tòg no tin lockdown. Tòg no tin lockdown. Sí, nos a ripará ku e diferente gobièrnunan ta apliká e diferente manehonan. Aki na Kòrsou, por sierto, Michael, mirando e situashon aktual ku tur dia tabata setenta i piku, nobenta i piku, ya kasi diestres mil personanan ku a kontagiá. Sinembargo e gobièrnu aktual su manera di atendé e kosnan ta un tiki mas suave ku e gobièrnu anterior. Dus mi por imaginá mi ku tin sierto gobernantenan ku ta risibí e instrukshon òf e mandatonan di e globalistanan, pero nan ta skohe pa apliká nan den e forma ku nan ta deseá. Por ehèmpel, awe lo bo tin ku duna mi un tiki informashon tokante di e presidente di Haiti, ku na dado momento a reta e globalistanan ku e ta trapa nan, e ta trapa su pueblo, i el a bisa ku Cierto cosnan e lo no haci y no sabi cu el a haya su morto. Despues di su morto awor aki nos a comprende cu USA a manda e vacuna na Mikemen Express. Na charter nan cu un express plane manda nan Haiti. Ja, sigur cu si, sigur cu si. Mi no a bay deep di loke cu e presidente a haci, pero mi ta sa si cu na momento cu el a anuncia cu no ta vacuna su hendenan. Anto, mi ke haci manera mi a bisa, si bo no ke vacuna bo hendenan, e globalistanan aki, di un of otro manera nan ta busca modo di liquida bo. Ke men desei ta sin mas. Te sea pasa cu e dos presidentenan tambe di Africa, tambe ku nan a asesiná tambe tabata kontra di asuntu di vakunamentu di hende. Anto, ya, di un of otro forma nan ta buska modo di likidá pasobra awor aki tin asina tantu kos moderno i nan ta wak den kon den ki situashon bo ta biba anto nan sa kon nan ta likidá bo. Manera e presidente di Haiti e no ta tin hopi seguridat. Ta comprende? Anto mi ta bisa un presidente no e pa pober ke pais ta ahi nada. Pero e gobièrnu mester tin poko sèn pa traha un kluis pa ora tipi kosnan asina pasa, bo drenta den dje, sende alarma fuerte pafó di bo di kaminda bo ta. Pero niun di e kosnan a sosodé, el a drenta bo e kama. Ki mishi un presidente ta drenta bo e kama? Wow. Bo komo tin ke men, anto ya, e nannan tabata un debilidat i ya, nan a likid'é no. Pero laga nos wak ki ta pasa den e segundo rondanan aki pasobra e globalistanan aki parse ku nan ta atras ku nan Agenda. plannan. Sí, ku nan agenda, sí. Ta p'esei nan ta manera aselerá e kosnan pa kosnan sosodé mas lihé. Si bo mira manera Facebook mes, Joe Biden, presidente di Merka, el a bisa bon kla ku Momentáneamente nos a perde e konekshon ku Michelle. Nos ta sperando pa mira si e komunikashon ta drenta atrobe, pa di tal forma nos por sigui ku nos entrevista awe meinta. Sí, Michelle, un rato asina nos a bai fo'i aire. Sí, sí. No, mi ta bisa ku e presidente... E agenda kai atras. Esei bo tabata bisando. Sí, e agenda kai atras. I Joe Biden a bisa poko dianan ei ku um, debí ku hopi hende ta papia malu di vakuna via di redesnan sosial, anto parse ku nan ta bin traha riba un sistema ku nan ta saka bo for Facebook, anto bo no por drenta mas. Ke no solamente straf bo, saka bo mes. Anto okay. Pasobra nan ta rabiá, pasobra nan plan no ta realisando. Nan ta poniendo ku hopi hende vakuná, hopi hende vakuná, pero esei no ta realidat. E, e situashon a ba masha Awe tardi nos ta konfrontando un situashon ferfelu ku nos komunikashon. Bai bin, bai bin, bai bin. Hopi laf. Nos ta wardando pa Michelle drenta atrobe. El a cai afó. Nos te atrobe. Sí, sí, esta manera cai afó. Sí, esta manera cai afó. Nos tin manera un poco problema cu flow. Ay, sí, flow verdad. Pero otro, otro, eh, sí, sí, problema con flow, pero no pasa nada que no tampoco. Pasó no también a veces está cooperando ku e nuevo orden mundial. Aha, ok. Sí, nan tambe, tur e, e, e kompania di telefòn ei, di, di, Digicel tambe lo gana i bo tin wan nan bon paso nan tambe ta ta kooperando ku nan, nan ta trahando konhuntamente ku nan. Mm Um, aki nan nos ta konfrontando un di tres ola awor aki di COVID-19 variante Delta. Ta splika ku variante Alfa tambe a yega serka nos. Pero sin embargo algu ta hopi notabel, mi no sa si bo por konta nos algu over di esaki Michael. Nos ta notifiká ku pa dia 94, 80 i piku, 64, 70 i piku, pero e kantidat di personanan hospitalisá ta hopi tiki. Sí, bo ta tende di dos, bo ta tende di uno. Um, e kantidat di hendenan hospitalisá i den situashon krítiko pa bai intensive care no ta sosodiendo. Eh, kon bin? Kiko ta pasando? Siendo ku nan a bisa ku Delta ta hopi mas peligroso, um, e, e, e ta finalisá ku bida di hende mas lié. Kiko bo por bisa nos djesaki? Wak, un kos mi por bisa, mi no a volge kompletamente, pero te ora um, atrobe e kos ta bin di nan, di globalistanan, bo no mester bai masha atras di nan. Pasobra nan ta bezig ta kambiando nan táktikanan, bo por pensa hopi kos, pero bo no sa sigur kiko nan ta bezig kuné. Pasobra nan ta kambia nan sistema pa pue mas tantu hende den trampa. Pero pa mi, tur e, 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 e virusnan Pa mi tur ta keda mesun kos pasobra ami ta mir'é te ainda un sistema pa spanta hende. Comprende? Ami ta mir'é un sistema pa spanta hende. Pasobra ata mi ta sali pa bin, mi ta hasi tur kos normal. Tur kos ta normal. Comprende? Ami ta kere e kos situ mas bien pa spanta hendenan. Okay. So, mi a bisa bo, nan ta, ta pa hendenan be pasa e prek. Esei nan ta bezig kuné. Comprende? Si ta bini uno mas fuerte, e ta muri rápido. Awo, si nan kuminsá muri rápido, no? Bo por bisa te e virus, pero por te antena tambe. Pa kon okay. Kemen bo por bin ku um, ta e virus, pero por ta te antena tambe. O kon hende nan ta sensa. Hende nan aki ta asina tantu trampa nan ti ta bin kuné, ku bo no ta be keda kla. Bo no por planta ku nan awe. Mm Ok. E ondas nan pa loke ta trata e 5G antennas nan aki ta instalá na Kòrsou tambe, manera mi a komprondé. I tin indikashonnan ku e antenanan aki i nan ondanan no a kuminsá funshoná ainda. Kiko ta e intenshon tras di e e 5G antennas nan aki, Michael? Pasobra hende ta skucha diferente kos, klok horen luiden, weet niet waar de klepel hangt. Bo tin informashon riba esaki pa nos hendenan? Wak, awoy sinku minüt pasá mi a kabi kombersá ku muchu muhé di Repúblika Dominikana. El a hasi'mi un pregunta, Kiko ta pará den antènanan ei? Nan no a kuminsá traha ainda? Pasobra nan ta nervioso e nana no. Mi di ku e tende, wak. Nan no ta bai bisa bosan e antenanan ya, e antenanan a kuminsá traha. Pasobra e tin su motibu su tras, nan no ta bai bisa bo. Bo komprendé? Ayer anochi ora mi ta bin kas, mi ta un tiki na haltu, anto m'a mira kòrá kòrá na lus di di e antenanan. Na Kòrsou tambe bo ta mir'é. Masha hopi mes. Awor nan na Repúblika Dominikana e di ku mes aki, pero nunka mi mira un antenanan ei. Di ki bosan ta papiando anto? Mi ta tende, mi ta tende, pero nunka mi mira un antena anto. M'a saka un kuater nan i mustr'é. E di, ai no! Pero tin hopi di nan kaba ki nan, ta masha tempu nan t'ei, ta kocha awor. Mi di kuné, no, esei ta kuater G. Esun dje awor ki ta 5G. Hombre, anto nan nan no ta kai ariba, paso ora e lanta, nan pone antena, segun nan ta e antena ya. Pero ta masha hopi tin ta lantando manera paddenstoel. Bo para na alto, no bo mira no, ta masha hopi tin, anto tur tipo. Ok. Kiko ta intencion ku nan? Ki ta intencion ku antena nan aki? Wak, paso e, e, e intencion ta, no ta ami so ta bisa. Um, i, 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 i lo mas esei, bo skibi kosnan, bo bin ku programanan, bo skibi kosnan ku ta menshoná 5G, mesora nan ta Nan ta censurá bo mesora, kita bo fe riba mapa mesora. Dikon? Pasobra e antenanan ei tin ku tra riba e kurpa di hende. So loke nan Riba ke ta kiko? Mi no a skucha pidi bo, mi no a skucha pidi, ripitié pa mi. Wak, e e e antenanan ei tin ku tra riba mente di hende, riba kurpa di hende. Pasobra um, nan ke e control di tur ser humano. Pa comprende? Ku bo no ta mira mesora, mesora ora aki. Bo ta mediano y largo plazo, bo ta den 2024 nai. Nan ke tin e, to, e, e, e hendenan total maneha. Bo comprende? Esei ta e intencion di antena. Anto, si bo e papia kiko ta kontra di nan, un bia nan ta censurá bo, pasobra ta kos ku a pasa ku diferente hende kaba. Pero awor, e antenanan aki ta traha riba mente di hende, e psiche. Kiko e ta hasi ku e mente? Awe nos ta kontrando hopi difikultat ku nos komunikashon. Bo ta mira e bo ta mira kon e PCR test ta bini e e palu ke katuna den un kos largu asina aki seyá uno pa uno. Awor bo ta pone bo mente ta pensa pakiko seyá asina mene bon konservá pasobra ami dia mas ye bo ta mira um, kon e mucha muhé, mi di kuné, pero mi no ke pa bo manda e koite patras, dikon, dikon, e di ku mi no, mi ta mand'é te patras, ora el a kuminsá hasié, mi di kuné, wanta, e di ku mi sí, pero mi tin ku haña, mi di kiko bo tin ku haña, no manda e koite patras, bo komprendé? Pasobra e intenshon ta pa mand'é te patras, anto pa e hasi efekto ku nan ke, bo komprendé? A bes e a bin ku e sistema di laba Bona Sí. mishi. Anto, Mhm, Si m'a pasá, danki pasobra, Mike. pasobra fe ora. Bo ta pusha hendenan rápido, ah, bo ke vakuná, pero bo tin ku pasa e PCR test ei. Mane hasta awor nan ta bin kuné den supermerkadonan. Mi no sa kon kinan, mi kier sa na Frankrijk, na Fransia, Bo tin, ki ora ku bo drenta supermerkado, bo tin ku mustra bo bo PCR test e prueba. Pasobra e presidente a bisa bia pasá ku um, mi por ta keda den kas ku mi famia pa bo sa motibu. Esnan no vakuná. Anto El a bisa ku promé di ougùstùs lo e bini kuné obligatorio, si no bo por drenta supermerkado, si no bo por hasi nada sin bo no tin e e prueba di vakuna. Pero awor diripiente mi ta tende di otro un banda, mi no sa ku ta logra o no a logra, mi a tende di otro un banda ku na momento ku bo drenta supermerkado bo tin ku presentá e e tèst, e PCR tèst. Bo comprende? Bo imagina bo, si bo tu hende ku ta drenta supermerkado dos bia pa siman, te ora tres bia, tin e ta kumpra kos diariamente, awor ki bo tin ku hasi awor? Ke tu bai bo tin ke ta pusha e pali una nishi, ke ta pusha e pali una nishi pa bo drenta supermerkado? Anto bo sa ta kuantu sèn e ta? Ta hopi sèn. I e ta un tèst doloroso tambe. E ta un tèst ku e no ta fásil. Hende ta sinti doló na momento ku nan ta hasié. No, dependé ken hasié pa bo. Ah, asina e kos ta. Tin nan ta push'é te patras, anto e ta kuminsá kore sanger. Anto, abo ku ta bai pasa e tèst, ta bo kurpa, ku ta bisa tende, wanta, no pusha e kos ei te patras mi grandi. Asina mi a bisa e muchu mé. Akinanan, mi a bisa e muchu mé, tende, no pusha koi te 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 mi entra. Ela kuminsá mala su mas, mi di, mi a bisa bo no push'é. E di, sí, pero mi tin ku haña, mi tin ku haña kiko, no pusha koi te patras. Comprende? E, e, e no, e no a push'é te patras. Esun in Kòrsou, esei a push'é te dilanti esei aki. Ke meramente, nan bisa mi nada, pasobra ora bon, e tèstnan no ta konfiabel. Bo comprende? Ma comprende. Eso ta bisa. E test no ta confiabel. Paso, mi sa di hende ku a bai, ku tabata bon bon, anto su kasá mes ku ta malu, a test um, um, negatif, anto e ku tabata bon bon, a test positif. Ke e bo ta mira ku no tin un balansa de kos, no tin un seriedad tras de koi. Ke men di koi ta un test, en berdad bo ta mira Bo ta lesa ma lesa ni mira video. En berdad ta asina pasobra mak mei ku hendenan ku a pasa den dje. Ta komprende? Korekto. Michael, bo tabata menshoná asuntu di figuranan prominente ku ta promové henter e agenda aki di New World Order, inkluyendo e vakuna komo un parti chikitu dje agenda. Um, sí, wak, na Kòrsou, na Kòrsou mes, wak. Bo tin ku wak, ta masha fásil pa bo mira. Bo tin ku wak hendenan ku hopi influensha i tambe hendenan ku sèn. Bo tin wak e parti masha bon mes. Pasobra tin den hendenan ta envolví den e e manipulashon di hendenan ku kon ta bisa pa nan logra nan meta di nuevo orden mundial. Manera mi a bisa, ami ta sa, mi no sa ku nan teinan ainda, mi ta sa unda nan ta keda, hendenan di di nuevo orden mundial, mi sa unda nan ta keda. Pasobra anto asta mi a proba tiendenan di ku nan tende nan ta kedando na tal hotel. Pasobra e hotel ei tur be ta den problema. Awor ku nan ta den di repente tin problema mas pasobra tin sènta lora no. I ti den nan ta. Awor mi sa ku nan tin den te ainda. Pero for e dia nan a drenta Kòrsou, bo ta kòrda dia Ruggenaath no a bisa kiko Pakiko bin tantu box grandi será ta pasa bai aden, ayudo di dòkternan, tur ta pasa bin paden, no ta den un klaridat kiko ta pasando. Anto te sei ta ta e kos. Anto nan tabata keda un par, mane un tres, dos minuut for mi kas asina, na Kòrsou. I bo mira nan idenan, ke nan ta nan ta ta seka bai mi, pero nan ta hende nan normal. Ten tur hende ku bisa, wow, pasobra te no ta kana kumpra kos den supermerkado, nan por ta kuminda bo mes, hasi tur kos, pero nan bin pa nan kumpli ku nan trabou, pasobra nan tambe tin preshon riba nan den grandenan. Bo komprende? Sí, sí. Pero, kaba ku bo pregunta mi ta mi ke trese algu hopi importante ku m'a papia diferente bia via di WhatsApp, pero te ainda e no ta bai no komprondé. Enton mi ke splika mas mihó pa hendenan por komprondé i mira e seriedat tras di e lokual ku ta biniendo. Sí. Kaba ku bo pregunta. Sí, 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 m'a komprondé bo, Michelle. Mi ke duna bo e oportunidat pa bo hasiele, mirando e sirkumstanshanan ku nos ta konfrontando di mal komunikashon, nos lo tin ku hasi nos entrevista mas kòrtiku, pa ora ku e hendenan partisipá di dje pa nan no bira impasiente i kita bai. Mi ke haña tòg e e e kontinuidat promé ku e flow aki sigui bai bin, bai bin. Duna nos e ora ei pa nos por konkretisá e punto ei ku bo a bisa, bo a trese riba WhatsApp diferente bia. Splika nos. E tin te maken ku e plan ku nan a bin kuné de vakuna, pasobra ta manera nan a bisa tras de vakuna ei ta bini mas kos. Anto e kosnan ku ta bai bini, loke ta bini ta, m'a papia di dje e reset, e reseteo mundial. Anto, ki ta pasa? Ora nan ta bai reset, na na hasi diferente test kaba, reset. Nos ta bai reset, wak pa bosnan prepará, pasobra aku luna nos ta bai reset. Lubidá. E reset ei, e reseteo mundial ei, ta pa pone bo na rudia pa nan bini ku nuevo orden mundial. Kiko mi ke men kesei? Hopi e ta papia di e reset, bo por mira via di internet, via di YouTube, kiko, tur kaminda, na Kòrsou i tur kaminda nan ta papia di reset. E nan ta e miedu. Reset, kiko ku e ta? Ok. E solushon, kuantu hende a bin kuné? No hende ta bin ku e solushon. Ta spanta bo, pero e solushon mes no ta bin kuné. Anto ki ta pasa? E solushon p'e resèt ta snegi. Pasobra ora ku e resèt bini, bo no por bisa manera mi a bisa bia pasá, mi ta bai banko bai lanta sèn pa mi kome. Bo no por bisa mi ta bai kumpra kiko, mi ta bai hasi tal, mi ta bai hasi tal. Ta tur kos ta paralisá. Down, kompletamente tur kos ta down. Awor, kiko abo mester hasi? Di pober te riku. Tur dia nos tin sèn den saku. Awor, e poko ku bo ta gana, pa pober ku bo ta, kuminsá kumpra produktonan ku ta kaduká 2024, 2025. Um, remedinan, meneer Woki mes, mi tu remedi aki, no, no ta remedi echt, pero bo tin aki e ta kaduká 2026. Um, tur e kosnan ahí, aros, Tur e kosnan ku ta wanta hopi, kosnan di bleki ku ta bai hopi tempu, bo tin kuminsá kumpra pone un banda i no gast'é, no kome fe, no kome fe dje. Bo ta kome fe otro ku su fecha ta mas seka, pero bo ta laga esaki para, bo ta keda oumentá. Wak pa bo tin tanki di awa, kuminsá buska barinan di awa. Awa pa bebe na kantidat. Bo ta wak su fecha, kumpra awa i bebe na kantidat. Awa um, pa bo nesesidat na tambe um, manera mi a bisa papel i wc. Tur e kosnan di promé nesesidat bo mester tin nan sigur sigur pa bo wanta un par di tempu. Pasobra bo no sa te ki dia nan. E kos ta no normalisá den bon sentido, pero bo no sa ki dia bo ta haña ku e kome ni ku Awor, e problema di mas grandi ta ku hopi hende no ta kai ariba. Ta p'esei um, mi ta mi ta un poko decepcioná pasobra bo ta mira ne ami um, tin Lucho Rosales, tin Faney Doren, tin esa Ellensburg. Blip? Ellensburg. Sí, tin um, SR Ravelli, tin Rutlin um, Ignacio Capriles, es un um, um, Ruthven Elsenburg tambe. Mm -hmm. Kiko pasa? Nos tur ta matando curpa pa hendenan ta bon informá. Pero kiko pasa? Si nan pone kalke informashon di urgencia pa nan tene cuenta, por ta nan un 20 like, 30, 40 like. Correcto, correcto. Cos no mester ta bai pa like. Ta bai ta como like cu mi ta tene cuenta cune. Correcto. Ta comprende? Pero nan ta laga nos tur cai, pero si bo pone un muher na bikini, den menos cu un hora bo ta haya 1000 like pone rinana. Ke bo ta mira ku um, hendenan su mente te ainda no ta bij di loke ta pasando. Eto, eto. O bo sa di kon ami ta papia kosnan aki? Bo sa kiko te kos di mas kruel? Si abo ora aki kuminsá ku yena bo kas i bo ta un tiki mihó bida ku hendenan mas pober, ora ku bin e reseteo mundial, bo sa ki ta pasa? Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda un pober. No, no, yuda no. Bo mes ta pober, pero bo por yuda. No, mi ta papia di yuda. Pasobra bo sa te ki dia tin ku e kome. Aba sakrifiká. Hopi sobrevivencia. Sí, pasobra aba sakrifiká pone bo kosnan. E otronan ta tende, nan sin ta pone. Awor, pa ki motibu tin abo ta bay para aparte awor? Despues ata bo san tur ku hamber. Pero mi ta piando de esei. Pero mi ta piando de esei. Bo sa di kiko mi ke men? Abo, ku tin un kas un tiki mas mihó, ku un outo mas basta bon parai, kiko nan ta pensa? Ami ni ku e kome. Ei si tin. Nan ta drenta serka bo. M'a komprondé. M'a komprondé. Ta p'esei mi ta anunsiá awor aki pa tur hende kuminsá guarda kos ku fechanan hopi avansá pa bo tin ora e situacion aki presenta. Pero e punto, sí, Michelle, e punto ta cu hende no ta kere cu nos ta den direccion di New World Order. E tin un lema tambe. Pasobra e ta, e ta bai hiba na un tal sistema di um, comunismo cu uh, nan tin diferente slogannan tambe You will not, you will not have anything, but you will be happy. Lo bo no tin nada, pero lo bo ta kontentu. Ke men ta lemanan ku tin ku alertá nos, pero ta parse ku e pueblo no ta kere. Segun nan, e henter e kos aki ta bai bèk na e normal bieu. I nos sa ku esei no ta e kaso. Ta esei nan ta papiando. Si, ki dia e kos ki ta kaba? Amo Dios mester para e koki. A e koki ta bay kaba un dia si. Lubida, e nada no ta bay para. Anto e situacion aki ta hopi tristo pasobra bo ta lucha bringa pa tur hende ta bon y tog bo no tin nada na nan. Anto ora kos pasa, Sí. nan ta busca abo pidi bo kos. Pasobra nan ta bisa, ah, ba anuncia. Of nan ta ta. Abo si tin ko warda e den pa nos aña. Anto kos di mas importante ta e awa. Correcto. Agua pa bo bebe, pa bo wanta. Correcto. Imagina bo un dia sin agua, dos dia, tres dia sin agua. Cumpra, agua no ta caro. Cumpra um, eh, ne lugar aí, tinha lugar na, na Kòrsou ku ta mester fabriká na agua, kumpra kantidat di agua, anto keda vule bei, keda vule bei. Wak bo un kantidat bon. Ba komprendé? Okay. Pasobra e koki ta hopi fuerte. Michelle, mirando e tempu ku a bai laga nos awe Sí. i e interupshonnan, nos ke yama bo masha danki mes di henter nos kurason. Nos a keda di um, um, team up pa nos por um, haya mas informashonnan spiritual pa loke ta trata e aspekto bíbliko, ku Sí. henter e Pasobra hende no ta pensa ni nan no ta kere, pero e Bijbel aki, sigur den e buki di Revelashon i tambe Daniel i Mateo, Ta apuntá na e susesonan aki den mundu. Pues nos a keda di team up pa nos por investigá esakinan tambe, di manera ku nos por trese esaki pa nos televidentenan di ATS TV. Mi ta yama bo masha masha danki, nos ta apresiá masha hopi ku tur e diferensia di ora, Steven na Hulanda, abo na Portugal, pero nos a hasiel e posibel pa nos por konsientisá mundu henter riba loke ta bin. Juist. Danki na tur hende ku a mira. Mi ta spera ku lo bosan lo aplik'é, i no skucha so, aplik'é den bosan bida tambe, pa bosan ta bon. No ta pa ami, mas mi anunsi'é pa tur hende. Bo komprendé? Pasobra ta duru ku ora e momento yega, anto bo no tin ni un dia di, di, di preparashon. No. Pasobra nos no sa te kuantu dia ta bai. Hopi morto lo kai ku e Great Reset aki, señor um, Klaus Schwab di Ekonomia Mundial a anunsiá kaba. Nos no sa kon verídiko e e tipo di menasanan aki por bira, cyber attack, etcetera. Pero en todo kaso nan ta bisa um, um, guera avisada no mata soldado. Juist. Okay. En nomber di Dios nos ta keda confia y nos ta bolbe drenta den contacto cu bo. Asina ta no bai largo. Rondo, rondo, amigo okay. Michel. Danki, di Dios bon. Ciao. Hopi danki, hopi danki. Bye bye. Bon, ciao. Dushi y saludabel. Cushina vegetariano recetanan cu sabor dushi. Tur siman un plato diferente. Ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. Dushi i saludabel, kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS TV. Un felis mainta nos ke ekstendé na kada unu di e televidentenan di ATS TV, sintonisando bo programa Dushi i Saludabel awe mainta ku un tema aktual. Nos a primintí bo ku nos lo tin Michael Martina direktamente for di Portugal despues di e programa di siman pasá ku lo e tabata tei I e tei awe atrobe danki na Dios pa e di dos parti di e potpurrí en cuanto Covid 19. Michael, bon dia. Bon dia Sodis, bon dia um, televidentenan. Mi ta Michelle Magdalena. Ok. Ma yama bo Michael, e ta ok? Michelle Magdalena. Ok, ok, Michelle. Sí, nos a conversa, Michelle, con ta ban di Portugal allá, dushi? Bon, bo mesa. Aki nan ta ketu, um, den sentido di, um, di COVID. E ta hopi, hopi tranquil. Bo no ta mira masha movishon. Anto, um, tambe e no, no tin lockdown. Okay. No, no ta den kódigo kòrá, pero no tin, no tin lockdown. Okay. Ayer noche mes, ora ma kabi tra, ma yega kas ban di un orde mas o menos. A puntra promé, pa mi ami ku problema, nan di ku mi, no, dal bai, tin, tin problema. Okay. E men di nos ta kódigo kòrá, Anto tòg no tin lockdown. Tòg no tin lockdown. Sí, nos a ripará ku e diferente gobièrnunan ta apliká e diferente manehonan. Aki na Kòrsou, por sierto, Michael, mirando e situashon aktual, Ku tur dia tabata setenta i piku, nobenta i piku, ya kasi 13.000 personanan ku a kontagiá. Sin embargo, e gobièrnu aktual su manera di atendé e kosnan ta un tiki mas suave ku e gobièrnu anterior. Dus mi por imaginá mi ku tin sierto gobernantenan ku ta risibí e instrukshon òf e mandatonan di e globalistanan, pero nan ta skohe pa apliká nan den e forma ku nan ta deseá. Por ehèmpel, awe lo bo tin ku duna mi un tiki informashon tokante di e presidente di Haiti, ku na dado momento a reta e globalistanan ku e ta trapa nan, e ta trapa su pueblo. I el a bisa ku sierto kosnan e lo no hasi i nos sabi ku el a haña su morto. Despues di su morto awor aki nos a komprondé ku USA a manda e vakuna na Mikemen Express. Ah, na charter nan ku un express plane manda nan Haiti. Ja, sigur ku si, sigur ku si. Um, mi no a bai deep di loke ku e presidente a hasi, pero mi ta sa si ku na momento ku el a anunsiá ke no ta vakuná su hendenan. Anto, mi ke hasi manera mi a bisa, um, si bo no ke vakuná bo hendenan, e globalistanan aki, di un òf otro manera nan ta buska modo di likidá bo. Ke men desei ta sin mas. Te sea pasa ku e dos presidentenan tambe di Afrika, tambe ku nan a asesiná tambe tabata kontra di asuntu di vakunamentu di hende. Anto, ya, di un òf otro forma nan ta buska modo di likidá pasobra awor aki tin asina tantu kos moderno i nan ta wak den kon den ki situashon bo ta biba anto nan sa kon nan ta likidá bo. Manera e presidente di Haiti e no ta tin hopi seguridat. Ta comprende? Anto mi ta bisa un presidente no e pa pober ke pais ta nada, pero e gobierno mester tin poko sen pa traha un kluis pa ora tipi kosnan asini pasa, bo drenta den dje, sende alarma fuerte pafó di bo di kaminda bo ta. Pero niun di ku nan sosode, el a drenta bo e kama. Ki mishi un presidente ta drenta bo e kama? Wow. Automaticamente, anto ya, e nanan tabata un debilidad y ya, nan liquidé no. Pero, laga nos wak ki pasa den e segundo ronda nan aki pasobra e globalista nan aki parse ku nan ta atras ku nan Agenda. Sí, okay. ku nan agenda, sí. Ta p'esei nan ta pone acelerá e kosnan pa kosnan sosodé mas lié. Si bo mira manera Facebook mes, um, Joe Biden, presidente di Merka, el a bisa bon kla ku Momentáneamente nos a perde e konekshon ku Michelle. Nos ta sperando pa mira si e komunikashon ta drenta atrobe, pa di tal forma nos por sigui ku nos entrevista awe meinta. Sí, Michelle, un rato asina nos a bai fo'i aire. Sí, sí. No, mi ta bisa ku e presidente... E agenda kai atras. Esei bo tabata bisando. Sí, e agenda kai atras. I Joe Biden a bisa poko dianan ei ku um, debí ku hopi hende ta papia malu di vakuna via di redesnan sosial, anto parse ku nan ta bin traha riba un sistema ku nan ta saka bo for Facebook, anto bo no por drenta mas. Ke no solamente straf bo, saka bo mes. Anto okay. pasobra nan, pasobra nan ta rabiá, pasobra nan plan no ta realisando. Nan ta okay. poniendo ku Hopi hende vakuná, hopi hende vakuná, pero esei no ta realidat. E, e situashon a baha masha. Awe tardi nos ta konfrontando un situashon ferfelu ku nos komunikashon. Bai bin, bai bin, bai bin. Hopi laf. Nos ta wardando pa Michelle drenta atrobe. El a kai afó. Michelle, nos te atrobe. Sí, sí, e también kai afó. Sí, e ta manera kai afó. Nos tin manera un poko problema ku flow. Ai, sí, flow berdad. Pero otro, otro, eh, sí, sí, problema ku flow, pero no pasa nada que nada tampoco. Paso nan tambe ta bezig está cooperando ku el nuevo orden mundial. Aha, ok. Sí, nan tambe, tur e, e, e compañía de teléfono di, di, Digicel tambe lo gana y bo tin wan bon paso nan tambe ta ta cooperando cu nan, nan ta trahando conjuntamente cu nan. Aki nan nos ta confrontando un di tres ola awor aki di COVID-19 variante Delta. Ta splica cu variante Alpha tambe a yega cerca nos. Pero sin embargo algo ta hopi notabel, mi no sa si bo por conta nos algo over di esaki Michael. Nos ta notifiká ku pa dia 94, 80 i piku, 64, 70 i piku, pero e kantidat di personanan hospitalisá ta hopi tiki. Sí, bo ta tende di dos, bo ta tende di unu. E kantidat di hendenan hospitalisá i den situashon krítiko pa bai intensive care no ta sosodiendo. Kon bin? Kiko ta pasando? Siendo ku nan a bisa ku Delta ta hopi mas peligroso, e ta finalisá ku bida di hende mas lihé. Kiko bo por bisa nos dje esaki? Wak, un kos mi por bisa, mi no a volge kompletamente, pero te ora atrobe e kos ta bin di nan, di globalistanan, bo no mester bai masha atras di nan. Pasobra nan ta bezig ta kambiando nan táktikanan, bo por pensa hopi kos, pero bo no sa sigur kiko nan ta bezig kuné. Pasobra nan ta kambia nan sistema pa pue mas tantu hende den trampa. Pero pa mi, tur e, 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 e virusnan, pa mi tur ta keda mesun kos, pasobra e, ami ta mira te ainda un sistema pa spanta hende. Comprende? Ami ta mira un sistema pa spanta hende. Pasobra ata mi ta sali, bai bin, mi ta hasi tur kos normal. Tur kos ta normal. Comprende? Ami ta kere e, e kos tu mas bien pa spanta hendenan. Ok. Manera bisa bo nan ta ta pa hendenan be pasa e prek. Esei nan ta bezig ku ne. Comprende? Si ta bini uno mas fuerte, hen ta muri rápido. Awo, si nan kuminsá muri rápido, no? Bo por bisa te e virus, pero por te antena tambe. Pa Ok, bo por bin ku um, ta e virus, pero por ta tentana tambe o con hendenan ta sensa. Hendenan aki ta asina tantu trampa nan tin ta bin kuné, ku bo no ta be keda kla, bo no por planta ku nan awe. Mhm. Ok. E ondasnan pa loke ta trata e 5G antenasnan aki ta instalá na Kòrsou tambe, manera mi a komprondé. I tin indikashonnan ku e antenanan aki i nan ondanan no a kuminsá funshoná ainda. Kiko ta e intenshon tras di e e 5G antennasnan aki, Michael? Pasobra hende ta skucha diferente kos, klok horen luiden, weet niet waar de klepel hangt. Bo tin informashon riba esaki pa nos hendenan? Wak, awoy sinku minüt pasá mi a kaba di kombersá ku mucha muhé di Repúblika Dominikana. El a hasi mi un pregunta, um, kiko ta pará den antenanan ei? Nan no a kuminsá traha ainda? Pa, pa, pasobra nan ta nervioso einan, no? Mi di ku mi atende, wak. Nan no ta bai bisa bosan e antenanan ya, e antenanan a kuminsá traha. Pasobra e tin su motibu su tras, nan no ta bai bisa bo. Bo komprendé? Ayer anochi ora mi ta bin kas, mi ta un tiki na haltu, anto m'a mira kòrá kòrá na lus di di e antenanan. Na Kòrsou tambe bo ta mir'é. Masha hopi mes. Awor nan na Repúblika Dominikana e di ku mes aki, pero nunka mi mira un di antenanan ei. Di ki boso ta papiando anto? Mi ta tende, mi ta tende, pero nunka mi mira un di antena anto. M'a saka un kuater nan i mustr'é. E di ai no! Pero tin hopi di nan kaba ki nan, ta masha tempu nan te i ta kocha awor. Mi di kuné, no, esei ta 4G. Esun dje awor ki ta 5G. Bo mira? Anto, nan, nan no ta kai ariba, paso ora e lanta, nan pone antena, segun nan ta e antena ya. Pero ta masha hopi tin ta lantando manera paddenstoel. Bo para na alto, no bo mira, no, ta masha hopi tin, anto tur tipo. Ok. Kiko ta intenshon ku nan? Ki ta e intenshon ku e antenanan aki? Wak, paso e, e, e intenshon ta, no ta ami so ta bisa. Um, i, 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 i lo mas esei, bo skibi kosnan. Bo bin ku programanan, bo skibi kosnan ku ta menshoná 5G, mesora nan ta nan ta sensurá bo mesora, kita bo for riba mapa mesora. Dikon? Pasobra e antenanan ei tin ku traha riba e kurpa di hende. So loke nan Riba ke ta kiko? Mi no a skucha pidi bo, mi no a skucha pidi, ripitié pa mi. Wak, e e e antenanan ei tin ku traha riba mente di hende, riba kurpa di hende. Pasobra um, nan ke e kontrol di tur ser humano. Pa komprendé? Ku bo no ta mira mesora, mesora ora aki, ku ta mediano largo plazo, ku ta den 2024 nai, nan ke tin e, to, e, e, e hendenan total manehá. Bo comprende? Esei ta e intencion di antena. Anto, si bo e papia kiko ta kontra di nan, un bia nan ta censur, censurá bo, pasobra ta kos ku a pasa ku diferente hende kaba. Pero awor, e antenanan aki ta traha riba mente di hende, e psiche. Kiko e ta hasi ku e mente? Awe nos ta kontrando hopi difikultat ku nos komunikashon. Bo ta mira e bo ta mira kon e e PCR test ta bini e e palu ke katuna den un kos largo asina aki seya uno pa uno. Awo bo ta pone bo mente ta pensa pakiko seya asina mene bon konserva pasobra ami dia mas ye bo ta mira um, kon e mucha muhé, mi di kuné, pero mi no ke pa bo manda e koite patras, dikon, dikon, e di ku mi no, mi ta mand'é te patras. Ora el a kuminsá hasié, mi di kuné, wanta. E di ku mi sí, pero mi tin ku haña, mi di kiko bo tin ku haña? No manda e koite patras. Bo komand'é? Pasobra e intenshon ta pa mand'é te patras, anto pa e hasi efekto ku nan ke. Bo komand'é? A bes e a bin ku e sistema di laba Bona sí. Anto, mm -hmm. Siman pasá, danki Mike. Pasobra fe ora bo ta pusha hendenan rápido, ah, bo ke vakuná, pero bo tin ku pasa e, e, PCR test sí. Mane hasta awor nan ta bin kuné um, den supermerkadonan. Mi no sa kon kinan, mi kier sa na um, Frankrijk, na, na Francia, Bo tin, ki ora ku bo drenta supermerkado, bo tin ku mustra bo bo PCR test e prueba. Pasobra e presidente a bisa bia pasá ku um, mi por ta keda den kas ku mi famia pa bo sa motibu. Esnan no vakuná. Anto El a bisa ku promé di ougùstùs lo e bini kuné obligatorio, si no bo por drenta supermerkado, si no bo por hasi nada sin bo no tin e e prueba di vakuna. Pero awor diripiente mi ta tende di otro un banda, mi no sa ku ta logra o no a logra, mi a tende di otro un banda ku na momento ku bo drenta supermerkado bo tin ku presentá e e tèst, e PCR tèst. Bo comprende? Bo imagina bo, si bo tu hende ku ta drenta supermerkado dos bia pa siman, te ora tres bia, tin ta kumpra kos diariamente, awor ki bo tin ku hasi awor? Ke tu bai bo tin ke ta pusha e pali una nishi, ke ta pusha e pali una nishi pa bo drenta supermerkado? Anto bo sa ta kuantu sèn e ta? Ta hopi sèn. I e ta un tèst doloroso tambe. E ta un tèst ku e no ta fásil. Hende ta sinti doló na momento ku nan ta hasié. No, depende ken hasié pa bo. Ah, asina e kos ta. Tin nan ta push'é te patras, anto e ta kuminsá kore sanger. Anto, abo ku ta bai pasa e tèst, ta bo kurpa, ku ta bisa tende, wanta, no pusha e kos ei te patras mi grandi. Asina mi a bisa e muchu mé. Aki nanan, mi a bisa e muchu mé, tende, no pusha koi te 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 mi kere entra. Ela kuminsá mala su mas, mi di, mi a bisa bo no push'é. E di, sí, pero mi tin ku haña, mi tin ku haña kiko, no pusha koi te patras. Bo comprende? E, e, e no, e no a push'é te patras. Esun in Kòrsou, esei a push'é te dilanti esei aki. Ke meramente, nan bisa mi nada, pasobra ora bon, e tèstnan no ta konfiabel. Bo comprende? Ma comprende. Eso ta bisa, e test no ta confiabel, paso mi sa di hende ku a bai ku tabata bon bon, anto su kasá mes ku ta malu, a test um, um, negatief, anto e ku tabata bon bon a test positief. Ke e bo ta mira ku no tin un balansa de kos, no tin un seriedad tras de koi. Ke men di koi ta un test, en berdad bo ta mira, bo ta lesa ma lesa, ni mira video, en berdad ta asina pasobra mak mei ku hendenan ku a pasa den dje. Como ne? Correcto. Michael, bo tabata menciona asunto di figuranan prominente ku ta promove henter e agenda aki di New World Order, incluyendo e vacuna como un parti chikito dje agenda. Sí, wak, na Kòrsou, na Kòrsou mes, wak. Bo tin ku wak Ta masha fásil pa bo mira. Bo tin ku wak hendenan ku hopi influensha i tambe hendenan ku sèn. Bo tin wak e parti masha bon mes. Pasobra tin di hendenan ei ta envolví den e e manipulashon di hendenan ku kon ta bisa pa nan logra nan meta di nuevo orden mundial. Manera mi a bisa, ami ta sa, mi no sa ku nan ta einan ainda, mi ta sa unda nan ta keda, hendenan di di nuevo orden mundial, mi sa unda nan ta keda. Pasobra anto asta mi a proba tin hendenan di ku nan tende nan ta kedando na tal hotel. Pasobra e hotel ei tur be ta den problema. Awor ku nan ta den, di repente no tin problema mas, pasobra tin sènta lora no. I ti den nan ta. Awor mi sa ku nan tin den te ainda, pero for e dia nan a drenta Kòrsou, bo ta kòrda dia Rhuggenaath no a bisa kiko, pakiko bin tantu box grandi será ta pasa bai aden, ayudo di dòkternan, tur ta pasa bin paden, no ta tin un klaridat kiko ta pasando. Anto te esei ta ta e kos. Anto nan tabata keda un par, manera un tres, dos minüt for mi kas asina, na Kòrsou, i bo mira nan ideanan, ke nan ta nan ta ta seka bai mi, pero nan ta hende nan normal. Ke tur hende ku bisa, wow, pasobra te no ta kana kumpra kos den supermerkado, Nan por ta kumindá bo mes, hasi tur kos, pero nan bin pa nan kumpli ku nan trabou, pasobra nan tambe tin preshon riba nan den grandinan. Bo komprendé? Sí, sí. Pero, kaba ku bo pregunta mi ta, mi ke trese algu hopi importante ku m'a papia diferente bia via di WhatsApp, pero te ainda e nan no ta bai no komprendé. Enton mi ke splika mas mihó pa hendenan por komprondé i mira e seriedad tras di e locual cu ta biniendo. Sí. Caba cu bo pregunta. Sí, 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 m'a comprende bo, Michelle. Mi ke duna bo e oportunidad pa bo haciele, mirando e circumstancianan cu nos ta confrontando di mal comunicacion, nos lo tin cu haci nos entrevista mas cortico, pa ora cu hendenan participa di dje pa nan no bira impaciente y kita bay. Mi ke haya toch e, e, E kontinuidat, promé ku e flow aki sigui bai bin, bai bin. Duna nos e ora ei pa nos por konkretisá e punto ei ku bo a bisa, bo a trese riba WhatsApp diferente bia. Splika nos. E tin te maken ku e plan ku nan a bin kuné den bakuna, pasobra ta manera nan a bisa tras den bakuna ei ta bini mas kos. Anto e kosnan ku ta bai bini Loke ta bin ta, ma papia di dje e, e reset, e reseteo mundial. Anto, ki ta pasa? Ora nan ta bai reset, na, na hasi diferente test kaba, reset. Nos ta bai reset, wak pa bosnan prepará, pasobra aku luna nos ta bai reset. Lubida. E reset ei, e reseteo mundial ei, ta pa pone bo na rudia pa nan bini ku nuevo orden mundial. Kiko mi ke men kesei? Hopi e ta papia di e reset, bo por mira via di internet, via di YouTube, kiko, tur kaminda na Kòrsou i tur kaminda nan ta papia di reset. E ta miedu. Reset, kiko e ta? Ok. E solushon. Kuantu hende bin kuné? No hende ta bin ku e solushon. Ta spanta bo, pero e solushon mes no ta bin kuné. Anto ki ta pasa? E solushon p'e resèt ta snegi. Pasobra ora ku e resèt bini, bo no por bisa manera mi a bisa bia pasá, mi ta bai banko bai lanta sèn pa mi kome. Bo no por bisa mi ta bai kumpra kiko, mi ta bai hasi tal, mi ta bai hasi tal. Ta tur kos ta paralisá. Down, kompletamente tur kos ta down. Awor, kiko abo mester hasi? Di pober te riku. Tur dia nos tin sèn den saku. Awor, e poko ku bo ta gana, pa pober ku bo ta, kuminsá kumpra produktonan ku ta kaduká 2024, 2025. Um, remedinan, meneer Woki mes, mi tur remedi aki, no, no ta remedi echt, pero bo tin aki e ta kaduká 2026. Um, tur e kosnan ahí, aros, Tur e kosnan ku ta wanta hopi, kosnan di bleki ku ta bai hopi tempu, bo tin kuminsá kumpra pone un banda i no gast'é, no kome fe, no kome fe dje. Bo ta kome fe otro ku su fecha ta mas seka, pero bo ta laga esaki para, bo ta keda oumentá. Wak pa bo tin tanki di awa, kuminsá buska barinan di awa. Awa pa bebe na kantidat. Bo ta wak su fecha, kumpra awa i bebe na kantidat. Awa um, pa bo nesesidat na tambe um, manera mi a bisa papel i wc. Tur e kosnan di promé nesesidat bo mester tin nan sigur sigur pa bo wanta un par di tempu. Pasobra bo no sa te ki dia nan e kos ta no normalisá den bon sentido, pero bo no sa ki dia bo ta haña ku e kome ni ku Awor, e problema di mas grandi ta ku hopi hende no ta kai ariba. Ta p'esei um, mi ta mi ta un poko decepcioná pasobra bo ta mira meneer ami um, tin Lucho Rosales, tin Vaney Doren, tin S.A. Ellensburg. Blip? Ellensburg. Sí, tin um, S.A. Ravelli, tin Rutlin um, Ignacio Capriles, es un um, um, Ruthven Elsenburg tambe. Mm -hmm. Kiko pasa? Nos tur ta matando kurpa pa hendenan ta bon informá. Pero kiko pasa? Si nan pone kalke informashon di urgensia pa nan tene kuenta, por ta nan ta un 20 like, 30, 40 like. Korekto, korekto. Kos no mester ta bai pa like. Ta bai ta kuma like ku mi ta tene kuenta kuné. Korekto. Ta komprendé? Pero nan ta laga nos tur kai, pero si bo pone un muhé na bikini, den ménos ku un ora bo ta haña mil like poné rinana. Ken bo ta mira ku um, hendenan su mente te ainda no ta bij di loke ta pasando. Pasobra, o bo sa dikon ami ta papia e kosnan aki? Bo sa kiko ta e kos di mas kruel? Si abo ora aki kuminsá ku yena bo kas i bo ta un tiki mihó bida ku hendenan mas pober, ora ku bin e reseteo mundial, bo sa ki ta pasa? Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda un pober. No, no, yuda no. E bo mes ta pober, pero bo por yuda. No, mi ta papia di yuda. Pasobra bo sa te ki dia tin ku e kome. Aba sakrifiká. Hopi sobrevivencia. Sí, pasobra aba sakrifiká pone bo kosnan. E otronan ta tende, nan sin ta pone. Awor, pa ki motibu tin abo ta bay para aparte awor? Despues ata bo san tur ku hamber. Pero mi ta piando de esei. Pero mi ta piando de esei. Bo sa di kiko mi ke men? Abo, ku tin un kas un tiki mas mihó, ku un outo mas basta bon parai, kiko nan ta pensa? Ami ni ku e kome. Ei si tin. Nan ta drenta seka bo. M'a komprondé. M'a komprondé. Ta p'esei mi ta anunsiá awor aki pa tur hende kuminsá guarda kos ku fechanan hopi avansá pa bo tin. Ora e situashon aki presentá. Pero e punto, sí, Michelle, e punto ta ku hende no ta kere ku nos ta den direkshon di New World Order. E tin un lema tambe. Pasobra e ta e ta bai hiba na un tal sistema di komunismo ku nan tin diferente slogannan tambe You will not, you will not have anything, but you will be happy. Lo bo no tin nada, pero lo bo ta kontentu. Ke men ta lemanan ku tin ku alertá nos, pero ta parse ku e pueblo no ta kere. Segun nan, e henter e kos aki ta bai bèk na e normal bieu. I nos sa ku esei no ta e kaso. Ta esei nan ta papiando. Si, ki dia e kos ki ta kaba? Dios mester para e koki. A e koki ta bai kaba un dia si. Lubidá, nada no ta bai para. Anto e situashon aki ta hopi tristu pasobra bo ta lucha bringa pa tur hende ta bon i tòg bo no tin nada na nan. Anto ora kos pasa, nan ta buska abo pidi bo kos. Pasobra nan ta bisa, ah, bo a anunsiá, Òf nan ta ta. abo si tin kos wardá den pa nos aña. Anto e kos di mas importante ta e awa. Korekto. Awa pa bo bebe, pa bo wanta. Korekto. Imagina bo un dia sin awa, dos dia, tres dia sin awa. Kumpra, awa no ta karu. Kumpra um, e, e, ne lugar aí, tin e lugar na, na Kòrsou ku ta mester fabriká na awa, kumpra kantidat di awa, anto keda vule bei, keda vule bei. Wak bo tin un kantidat bon. Bo a komprendé? Pasobra e koki ta hopi fuerte. Michelle, mirando e tempu ku a bai laga nos awe i e interupshonnan, nos ke yama bo masha danki mes di henter nos kurason. Nos a keda di team up pa nos por haña mas informashonnan spiritual pa loke ta trata e aspekto bíbliko ku henter e Pasobra hende no ta pensa ni nan no ta kere, pero e Bijbel aki, sigur den e buki di Revelashon i tambe Daniel i Mateo, ta apuntá na e susesonan aki den mundu. Pues nos a keda di team up pa nos por investigá esakinan tambe, di manera ku nos por trese esaki pa nos televidentenan di ATS TV. Mi ta yama bo masha masha danki, nos ta apresiá masha hopi ku tur e diferensia di ora, Steven na Hulanda, abo na Portugal, pero nos a hasiel e posibel pa nos por konsientisá mundu enter riba loke ta bin. Juist. Danki na tur hende ku a mira. I mi ta spera ku lo bosan lo aplik'é, i no skucha so, aplik'é den bosan bida tambe, pa bosan ta bon. No ta pa ami, mas mi anunsi'é pa tur hende. Bo comprende? So ta duro cu ora e momento yega, anto bo no tin ni un dia di, di, di preparacion. No. So no sa te cuanto dia ta bai. Hopi morto lo cai cu e Great Reset aki, señor um, Klaus Schwab di Economia no. Mundial a anuncia caba. Nos no sa con veridico e, e tipo di menasanan aki por bira, cyber attack, etc. Pero en todo caso, nan ta bisa um, um, guera avisada no mata soldado. Juist. Okay. En nombre di Dios nos ta keda confia y nos ta volve drenta den contacto cu bo, asina ta no bai largo. Rondo, rondo, amigo okay. Michel. Dank u, bon. Ciao. Hopi danki, hopi danki. Bye bye. Bon, ciao. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV. Un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Un felis mainta nos ke ekstendé na kada unu di e televidentenan di ATS TV, sintonisando bo programa Dushi i Saludabel awe mainta ku un tema aktual. Nos a primintí bo ku nos lo tin Michael Martina direktamente for di Portugal despues di e programa di siman pasá ku lo e tabata tei i e tei awe atrobe danki na Dios pa e di dos parti di e potpurrí enkuanto Covid 19. Michael, bon dia. Bon dia Sotis, bon dia televidentenan. Ami ta Michelle Magdalena. Ok. Ma yama bo Michael, e ta ok? Michelle Magdalena. Ok, ok Michelle. Sí, nos a conversa Michelle con ta ban di Portugal allá, dushi. Bon, bo mesa. Aki nan ta ketu den sentido di di COVID. E ta hopi hopi trankil. Bo no ta mira masha movishon. Anto tambe e no no tin lockdown. Okay. No, nos ta den kódigo kòrá, pero no tin no tin lockdown. Okay. Ayer noche mes, ora ma kabi tra, ma yega kas ban di un orde mas o menos. A puntra promé, pa mi ami ku problema, nan di ku mi, no, dal bai, tin tin problema. Okay. I men di nos ta kódigo kòrá, anto tòg No tin lockdown. Tòg no tin lockdown. Sí, nos a ripará ku e diferente gobièrnunan ta apliká e diferente manehonan. Aki na Kòrsou, por sierto, Michael, mirando e situashon aktual, ku tur dia tabata setenta i piku, nobenta i piku, ya kasi 13.000 personanan ku a kontagiá. Sinembargo, e gobièrnu aktual Su manera di atendé e kosnan ta un tiki mas suave ku e gobièrnu anterior. Dus mi por imaginá mi ku tin sierto gobernantenan ku ta risibí e instrukshon òf e mandatonan di e globalistanan, pero nan ta skohe pa apliká nan den e forma ku nan ta deseá. Por ehèmpel, awe lo bo tin ku duna mi un tiki informashon tokante di e presidente di Haití. Ku na dado momento a reta e globalistanan ku en ta trapa nan, e ta trapa su pueblo. I el a bisa ku sierto kosnan e lo no hasi i nos sabi ku el a haña su morto. Despues di su morto awor aki nos a komprondé ku USA a manda e vakunanan mi ke men express Na charter nan ku un express plane manda nan Haiti. Ja, sigur ku si, sigur ku si. Mi no a bai diep di loke ku e presidente a hasi, pero mi ta sa si ku na momento ku el a anunsia ke no ta vakuná su hendenan. Anto, mi ke hasi manera mi a bisa, si bo no ke vakuná bo hendenan, e globalistanan aki, di un òf otro manera nan ta buska modo di likidá bo. Ke men di esei ta sin mas. Te esei a pasa ku e dos presidentenan tambe di Afrika, tambe ku nan a asesiná, tambe tabata kontra di asuntu di vakunamentu di hende. Anto, ya, di un of otro forma nan ta busca modo di liquidá bo. So awor aki tin asina tantu kos moderno i nan ta wak den kon den ki situashon bo ta biba, anto nan sa kon nan ta liquidá bo. Manera e presidente di Haiti e no ta tin hopi seguridat. Bo comprende? Anto mi ta bisa un presidente no ta pa pober ke pais ta ahi nada. Pero e gobierno mester tin poco cen pa traha un kluis pa ora tipi cosnan asini pasa, bo drenta den dje, sende alarma fuerte pafó di bo di caminda bo ta. Pero niun di e cosnan sucede, el a drenta bo e cama. Ki mishi un presidente ta drenta bo e cama? Wow. Bo comprende ki men? Anto, ya, e nanan tabata un debilidad. I ya, nan likid'é no. Pero laga nos wak ki ta pasa den e segundo rondanan aki pasobra e globalistanan aki parse ku nan ta atras ku nan Agenda. plannan. Sí, ku nan agenda, sí. Ta p'esei nan ta manera aselerá e kosnan pa kosnan sosodé mas lihé. Si bo mira manera Facebook mes, Joe Biden, presidente di Merka, el a bisa bon kla ku Momentáneamente nos a perde e konekshon ku Michelle. Nos ta sperando pa mira si e komunikashon ta drenta atrobe, pa di tal forma nos por sigui ku nos entrevista awe meinta. Sí, Michelle, un rato asina nos a bai fo'i aire. Sí, sí. No, mi ta bisa ku e E presidente... agenda kai atras. Esei bo tabata bisando. Sí, e agenda kai atras. I Joe Biden a bisa poko dianan ei ku debí ku hopi hende ta papia malu di vakuna via di redesnan sosial, anto parse ku nan ta bin traha riba un sistema ku nan ta saka bo for Facebook, anto bo no por drenta mas. Ke no solamente strafo, saka bo mes. Anto pasobra nan ta rabiá, pasobra nan plan no ta realisando. Nan ta poniendo ku hopi hende vakuná, hopi hende vakuná, pero esei no ta realidat. E situashon a baha masha. Awe tardi nos ta konfrontando un situashon ferfelu ku nos komunikashon. Bai bin, bai bin, bai bin. Hopi laf. Nos ta wardando pa Michelle drenta atrobe. El a kai afó. Michelle, nos te atrobe. Sí, sí, esta manera kai afó. Sí, esta manera kai afó. Nos tin manera un poco problema ku flow. Ay, sí, flow verdad. Pero otro, otro, eh, sí, sí, problema con flow, pero no pasa nada que no tampoco. Pasó no también a veces está cooperando con el nuevo orden mundial. Ajá, ok. Sí, nan también. Tú eres compañía de teléfono, di, di, Digicel tambe lo gana y bo tin wan nan bon paso nan tambe ta ta cooperando cu nan, nan ta trahando conhuntamente cu nan. Um, aki nan nos ta confrontando un di tres ola awor aki di COVID-19 variante Delta. Ta splica cu variante Alpha tambe a yega cerca nos. Uh, pero sin embargo, algo ta hopi notabel. Mi no sa si bo por conta nos algo over di esaki, Michael. Nos ta notifiká ku pa dia 94, 80 i piku, 64, 70 i piku, pero e kantidat di personanan hospitalisá ta hopi tiki. Sí, bo ta tende di dos, bo ta tende di unu. E kantidat di hendenan hospitalisá i den situashon krítiko pa bai intensive care no ta sosodiendo. Kon bin? Kiko ta pasando? Siendo ku nan a bisa ku Delta ta hopi mas peligroso, e ta finalisá ku bida di hende mas lihé. Kiko bo por bisa nos djesaki? Wak, un kos mi por bisa, mi no a volge kompletamente, pero te ora atrobe e kos ta bin di nan, di globalistanan, bo no mester bai masha atras di nan. Pasobra nan ta bezig ta kambiando nan táktikanan, bo por pensa hopi kos, pero bo no sa sigur kiko nan ta bezig kuné. Pasobra nan ta kambia nan sistema pa kue mas tantu hende den trampa. Pero pa mi, tur e, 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 e virusnan, pa mi tur ta keda mesun kos, pasobra e, ami ta mir'é te ainda un sistema pa spanta hende. Comprende? Ami ta mir'é un sistema pa spanta hende. Pasobra ata mi ta sali, bai bin, mi ta hasi tur kos normal. Tur kos ta normal. Comprende? Ami ta kere e, e kos situ mas bien pa spanta hendenan. Ok. Manera bisa bo nan ta ta pa hendenan be pasa e prek. Esei nan ta bezig ku ne. Comprende? Si ta bini uno mas fuerte, hende ta muri rápido. Awo, si nan kuminsá muri rápido, no? Bo por bisa te e virus, pero por te antena tambe. Pa Ok, bo por bin ku um, ta e virus. Pero por ta antena tambe o kon hendenan ta sensa. Hendenan aki ta asina tantu trampa nan tin ta bin kuné ku bo no ta bay keda kla. Bo no por planta ku nan awe. Ok. E ondasnan pa loke ta trata e 5G antenasnan aki ta instalá na Kòrsou tambe, manera mi a komprondé. I tin indikashonnan ku e antenanan aki i nan ondanan no a kuminsá funshoná ainda. Kiko ta e intenshon tras di e e 5G antenasnan aki, Michael? Pasobra hende ta skucha diferente kos, klok horen luiden, weet niet waar de klepel hangt. Bo tin informashon riba esaki pa nos hendenan? Wak, awoy sinku minüt pasá mi a kaba di kombersá ku mucha muhé di Repúblika Dominikana. El a hasi'mi un pregunta, Kiko ta pará di antènanan ei? Nan no a kuminsá traha ainda? Pasobra nan ta nervioso einan no. Mi di ku nan tende wak. Nan no ta bai bisa bosan e antènanan ya, e antènanan a kuminsá traha. Pasobra e tin su motibu su tras, nan no ta bai bisa bo. E komo ne, ayer anochi ora mi ta bin kas, mi ta un tiki na haltu, anto m'a mira kòrá kòrá na lus di di e antènanan. Na Kòrsou tambe bo ta mir'é. Masha hopi mes. Awor nan na Repúblika Dominikana e di ku mes aki, pero nunka mi mira un di antènanan ei. Di ki boso ta papiando anto? Mi ta tende, mi ta tende, pero nunka mi mira un di antèna anto. M'a saka un kuater nan i mustr'é. E di, Ai no! Pero tin hopi di nan kaba ki nan, ta masha tempu nan te i ta kocha awor. Mi di kuné, no, esei ta 4G. Esun dje awor ki ta 5G. Bo Anto, nan, nan no ta kai ariba, paso ora e lanta, nan pone antena, segun lanta, e antena ya. Pero ta masha hopi tin ta lantando manera paddenstoel. Bo para na alto, no bo mira, no, ta masha hopi tin, anto tur tipo. Ok. Kiko ta intencion ku nan? Ki ta intencion ku antena nan aki? Wak, paso e, e, e intencion ta, no ta ami so ta bisa. Um, i, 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 i lo mas esei, bo skibi kosnan, bo bin ku programanan, bo skibi kosnan ku ta menshoná 5G, mesora nan ta Nan ta censurá bo mesora, kita bo fe riba mapa mesora. Dikon? Pasobra e antenanan ei tin ku tra riba e kurpa di hende. So loke nan Riba ke ta kiko? Mi no a skucha pidi bo, mi no a skucha pidi, ripitié pa mi. Wak, e e e antenanan ei tin ku tra riba mente di hende, riba kurpa di hende. Pasobra um, nan ke e control di tur ser humano. Pa comprende? Ku bo no ta mira mesora, mesora ora aki, por ta mediano largo plazo, por ta den 2024 nai, nan ke tin e, to, e, e, e hendenan total maneha. Bo comprende? Esei ta e intencion di antena. Anto, si bo e papia kiko ta kontra di nan, un bia nan ta censurá bo, pasobra ta kos ku a pasa ku diferente hende kaba. Pero awor, e antenanan aki ta traha riba mente di hende, e psiche. Kiko e ta hasi ku e mente? Awe nos ta kontrando hopi difikultat ku nos komunikashon. Bo ta mira e bo ta mira kon e e PCR test ta bini e e palu ke katuna den un kos largu asina aki seya uno pa uno. Awo bo ta pone bo mente ta pensa pakiko seya asina mene bon konserva pasobra ami dia mas ye bo ta mira um, kon e mucha muhé, mi di kuné, pero mi no ke pa bo manda e koite patras, dikon, dikon, e di ku mi no, mi ta mand'é te patras, ora el a kuminsá hasié, mi di kuné, wanta, e di ku mi sí, pero mi tin ku haña, mi di kiko bo tin ku haña, no manda e koite patras, bo komprendé? Pasobra e intenshon ta pa mand'é te patras, anto pa e hasi efekto ku nan ke, bo komprendé? A bes e a bin ku e sistema di laba Bona Sí. mishi. Anto, Mhm, Siman pasá, danki Mike. pasobra fe ora bo ta pusha hendenan rápido, ah, bo ke vakuná, pero bo tin ku pasa e, e, e PCR test ei. Mane hasta awor nan ta bin kuné um, den supermerkadonan. Mi no sa kon kinan, mi kier sa na um, Frankrijk, na, na Fransia, Bo tin, ki ora ku bo drenta supermerkado, Bo tin ku mustra bo bo PCR test e prueba. Pasobra e presidente a bisa bia pasá ku um, mi importa keda den kas ku mi famia pa bosa motibu. Esnan no vakuná. Anto el a bisa ku promé di ougùstùs lo e bini kuné obligatorio si no bo por drenta supermerkado, si no bo por hasi nada si bo no tin e e prueba di vakuna. Pero awor diripiente mi ta tende di otro un banda, mi no sa ku ta logra o no a logra, ma tende di otro un banda ku na momento ku bo drenta supermerkado bo tin ku presentá e e test, e PCR test. Bo comprende? Bo imagina bo, si bo tu hende ku ta drenta supermerkado dos bia pa siman, tin ora tres bia, tin ta kumpra kos diariamente, awor ki bo tin ku hasi awor? Ke tu bai bo tin ke ta pusha pali una nishi, ke ta pusha pali una nishi pa bo drenta supermerkado? Anto bo sa ta kuantu sen e ta? Ta hopi sen. I e ta un test doloroso tambe. E ta un test ku e no ta fásil. Hende ta sinti doló na momento ku nan ta hasié. No, depende ken hasié pa bo. Ah, asina e kos ta. Tin nan ta pushete pa tras, anto e ta kuminsá kore sanger. Anto, abo ku ta bai pasa e test, ta bo kurpa, ku tu bisa tende, wanta, no pusha e kos ei te pa tras mi grandi. Asina mi a bisa e muchu mé. Aki nanan, mi a bisa muchu mé, tende, no pusha koi te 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 mi grandi tras. Ora kuminsá mala su mas, mi di, mi a bisa bo no pusha. E di, si, pero mi tin ku haña. Mi di haña kiko, no pusha koi te pa tras. Komprendé? E, e, e no, e no a pusha te pa tras. Esun Kòrsou, esei a push'é te dilanti esnan aki. Ke meramente nan bisa mi nada, pasobra ora bon, e tèstnan no ta konfiabel. No komprendé? Ma komprendé. Eso ta bisa, e tèstnan no ta konfiabel, pasobra mi sa di hende ku a bai ku tabata bon bon, anto su kasá mes ku ta malu a tèst negatif, anto e ku tabata bon bon a tèst positif. Ke e bo ta mira ku no tin un balansa den kos, no tin un seriedat tras di koi. Ke men di koi ta un tèst en bèrdat bo ta mira, bo ta lesa mas lesa ni mira video, en bèrdat ta asina pasobra mak mei ku hendenan ku a pasa den dje. Bo komprendé? Korekto. Michael, bo tabata menshoná asuntu di figuranan prominente ku ta promové henter e agenda aki di New World Order, inkluyendo e vakuna komo un parti chikitu dje agenda. Sí, wak, na Kòrsou, na Kòrsou mes, wak. Bo tin ku wak Ta masha fásil pa bo mira. Bo tin ku wak hendenan ku hopi influensha i tambe hendenan ku sèn. Bo tin wak e parti masha bon mes. Pasobra tin di hendenan ei ta envolví den e e manipulashon di hendenan ku kon ta bisa pa nan logra nan meta di e nuevo orden mundial. Manera mi a bisa, ami ta sa, mi no sa ku nan ta einan ainda, mi ta sa unda nan ta keda, hendenan di di nuevo orden mundial, mi sa unda nan ta keda. Pasobra anto asta mi a proba tiendenan di ku nan tende nan ta kedando na tal hotel. Pasobra e hotel ei tur be ta den problema. Awor ku nan ta den, di repente no tin problema mas, pasobra tin sènta lora no. I ti den nan ta. Awor mi sa ku nan tin den te ainda, pero for dia nan a drenta Kòrsou, bo ta kòrda dia Rhuggenaath no a bisa kiko, pakiko bin tantu box grandi será ta pasa bai aden. ayudo di dokternan, tur ta pasa bin paden, no ta tin claridad kiko ta pasando. Anto te esey ta ta e cos. Anto nan tabata keda un par, mane un tres, dos minuut for mi casa asina, na Kòrsou, i bo mira nan idenan, ke nan ta nan ta ta seca bay mi, pero nan ta hende nan normal. Ke tur hende ku bisa, wow, pasobra te no ta kana kumpra kos den supermercado, Nan bo ta kuminda bo mes, hasi tur kos, pero Nan a bin pa nan kumpli ku nan trabou, pasobra nan tambe tin preshon riba nan de grandenan. Bo komprendé? Sí, sí. Pero, kaba ku bo pregunta mi ta mi ke trese algu hopi importante ku m'a papia diferente bia via di WhatsApp, pero te ainda enan no ta bai no komprondé. Enton mi ke splika mas mihó pa enan por komprondé i mira e seriedat tras di e lokual ku ta biniendo. Sí. Kaba ku bo pregunta. Sí, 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 m'a komprondé bo, Michelle. Mi ke duna bo e oportunidat pa bo hasiele, mirando e sirkumstanshanan ku nos ta konfrontando di mal komunikashon, nos lo tin ku hasi nos entrevista mas kòrtiku, pa ora ku e hendenan partisipá di dje pa nan no bira impasiente i kita bai. Mi ke haña tòg e e e kontinuidat promé ku e flow aki sigui bai bin, bai bin. Duna nos e ora ei pa nos por konkretisá e punto ei ku bo a bisa, bo a trese riba WhatsApp diferente bia. Sí, Splika wak. nos. E tin te maken ku e plan ku nan a bin kuné de bakuna, pasobra ta manera nan a bisa tras de bakuna ei ta bini mas kos. Anto e kosnan ku ta bai bini, loke ta bini ta, m'a papia di dje e reset, e reseteo mundial. Anto, ki ta pasa? Ora nan ta bai reset, nan nan a hasi diferente test kaba, reset. Nos ta bai reset, wak pa bosnan prepará, pasobra aku luna nos ta bai reset. Lubidá. E reset ei, e reseteo mundial ei, ta pa pone bo na rudia pa nan bini ku nuevo orden mundial. Kiko mi ke men kesei? Hopi e ta papia di e reset, bo por mira via di internet, via di YouTube, kiko, tur kaminda na Kòrsou i tur kaminda nan ta papia di reset. E ta e miedu. Reset, kiko ku e ta? Ok. E solushon, kuantu hende a bin kuné? No hende ta bin ku e solushon. Ta spanta bo, pero e solushon mes no ta bin kuné. Anto ki ta pasa? E solushon p'e resèt ta snegi. Pasobra ora ku e resèt bini, bo no por bisa manera mi a bisa bia pasá, mi ta bai banko bai lanta sèn pa mi kome. Bo no por bisa mi ta bai kumpra kiko, mi ta bai hasi tal, mi ta bai hasi tal. Ta tur kos ta paralisá. Down. Kompletamente tur kos ta down. Awor, kiko abo mester hasi? Di pober te riku. Tur dia nos tin sèn den saku. Awor, e poko ku bo ta gana, pa pober ku bo ta, kuminsá kumpra produktonan ku ta kaduká 2024, 2025. Um, remedinan, meneer Woki mes, mi tur remedi aki, no, no ta remedi echt, pero bo tin aki e ta kaduká 2026. Um, tur e kosnan ahí, aros, Tur e kosnan ku ta wanta hopi, kosnan di bleki ku ta bai hopi tempu, bo tin kuminsá kumpra pone un banda i no gast'é, no kome fe, no kome fe dje. Bo ta kome fe otro ku su fecha ta mas seka, pero bo ta laga esaki para, bo ta keda oumentá. Wak pa bo tin tanki di awa, kuminsá buska barinan di awa. Awa pa bebe na kantidat. Bo ta wak su fecha, kumpra awa i bebe na kantidat. Awa um, pa bo nesesidat na tambe um, manera bisa papel i WC. Tur e kosnan di promé nesesidat bo mester tin nan sigur sigur pa bo wanta un par di tempu. Pasobra bo no sa te ki dia nan e kos ta no normalisá den bon sentido, pero bo no sa ki dia bo ta haña ku e kome ni ku Awor, e problema di mas grandi ta ku hopi hende no ta kai ariba. Ta p'esei, um, mi ta, mi ta un poko decepcioná pasobra bo ta mira, meneer, ami, um, Tin Lucho Rosales, tin Faney Doren, tin S.A. Ellensburg. Flip? Ellensburg. Sí, tin um, S.A. Ravelli, tin Rutlin um, Ignacio Capriles, es un um, um, Ruthven Elsenburg tambe. Mm -hmm. Kiko pasa? Nos tur ta matando kurpa pa hendenan ta bon informá. Pero kiko pasa? Si nan pone kalke informashon di urgensia pa nan tene kuenta, por tanto hay un 20 like, 30, 40 like. Korekto, korekto. Kos no mester ta bai pa like. Ta bai ta kuma like ku mi ta tene kuenta kuné. Korekto. Ta komprendé? Pero nan ta laga nos tur kai. Pero si bo pone un muhé na bikini, den ménos ku un ora bo ta haña mil like poné den nan. Ken bo ta mira ku um, hendenan su mente te ainda no ta bij di loke ta pasando. Eto, eto. O bo sa dikon ami ta papia e kosnan aki? Bo sa kiko ta e kos di mas kruel? Si abo ora aki kuminsá ku yena bo kas i bo ta un tiki mihó bida ku hendenan mas pober, ora ku tin e reseteo mundial, bo sa ki ta pasa? Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda un pober. No, no, yuda no. Bo mes ta pober, pero bo por yuda. No, mi ta papia di yuda. Pasobra bo sa te ki dia tin ku e kome. Aba sakrifiká. Hopi sobrevivencia. Sí, pasobra aba sakrifiká pone bo kosnan. E otronan ta tende, nan sin ta pone. Awor, pa ki motibu tin abo ta bay para aparte awor? Despues ata bosan tur ku hamber. Pero mi ta piando de esei. Pero mi ta piando de esei. Bo sa di kiko mi ke men? Abo, ku tin un kas un tiki mas mihó, ku un auto mas basta bon parai, kiko nan ta pensa? Ami ni ku e kome. Ei si tin. Nan ta drenta se kabo. M'a komprondé. M'a komprondé. Ta p'esei mi ta anunsiá awor aki pa tur hende kuminsá guarda kos um, ku fechanan Sí. um, hopi avansá pa bo tin ora Correcto. e situashon aki presentá. Pasobra Pero no e bai. punto, sí, Sí. Michelle, e punto ta ku hende no ta kere ku nos ta No. den direkshon di New World Order. No, E no, tin no un ta lema tambe. Pasobra e ta, e ta bai hiba na un tal sistema di um, komunismo ku eh, nan tin diferente slogannan tambe You will not, you will not have anything, but you will be happy. Lo bo no tin nada, pero lo bo ta contento. Ke men ta lemanan ku tin ku alertá nos, pero ta parse ku e pueblo no ta kere. Segun nan e henter e cosa ki ta bai bek na e normal bieu. I No, nos te sa sey ku esei no ta e kaso. Te sey nan ta papiando. Si, ki dia kos ki ta kaba. Mambo, Dios mester para e koki. A e koki ta bay kaba un dia si. Lubida, nada no ta bay para. Anto, e situacion aki ta hopi tristo pasobra bo ta lucha bringa pa tur hende ta bon y tog bo no tin nada na nan. Anto ora cos pasa, Sí. nan di busca abo pidi bo cos. Pasobra nan ta bisa, ah, ba anuncia, Of nan bini ta abo si tin co warda e den pa nos aña. Anto, cos di mas importante ta e awa. Correcto. Agua pa bo bebe, pa bo wanta. Correcto. Imagina bo un dia sin agua, dos dia, tres dia sin agua. Cumpra, agua no ta caro. Cumpra um, e, ne lugar aí, tinha lugar na, na Kòrsou ku ta mester fabriká na agua, kumpra kantidat di agua, anto keda vule bei, keda vule bei. Wak bo tin un kantidat bon. Bo a komprendé? Okay. Pasobra e koki ta hopi fuerte. Michelle, mirando e tempu ku a bai laga nos awe Sí. i e interupshonnan, nos ke yama bo masha danki mes di henter nos kurason. Nos a keda di um, um, team up pa nos por um, haya mas informashonnan spiritual pa loke ta trata e aspekto bíbliko ku Sí. henter e Pasobra hende no ta pensa ni nan no ta kere, pero e Bijbel aki, sigur den e buki di Revelashon i tambe Daniel i Mateo, ta apuntá na e susesonan aki den mundu. Pues nos a keda di team up pa nos por investigá esakinan tambe, di manera ku nos por trese esaki pa nos televidentenan di ATS TV. Mi ta yama bo masha masha danki, nos ta apresiá masha hopi ku tur e diferensia di ora, Steven na Hulanda, abo na Portugal, pero nos a hasiel e posibel pa nos por konsientisá. Mundu henter riba loke ta bin. Juist. Danki na tur hende ku a mira. I mi ta spera ku lo bosan lo aplik'é, i no skucha so, aplik'é den bosan bida tambe, pa bosan ta bon. No ta pa ami, mas mi anunsi'é pa tur hende. Bo komprendé? Pasobra ta duru ku ora e momento yega, anto bo no tin ni un dia di, di, di preparashon. No. Pasobra nos no sa te kuantu dia ta bai. Hopi morto lo kai ku e Great Reset aki, señor um, Klaus Schwab di Economia Mundial a anunsiá kaba. Nos no sa kon verídiko e, e tipo di menasanan aki por bira, cyber attack, etc. Pero en todo kaso nan ta bisa um, um, guera avisada no mata soldado. Juist. Okay. Den nomber di Dios nos ta keda confia y nos ta bolbe drenta den contacto cu bo, asina ta no bai largo. Rondo, rondo, amigo okay. Michel. Danki, di Dios bon. Ciao. Hopi danki, hopi Bon. danki. Bye Okay, bye. Bon, ciao. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Un felis mainta nos ke ekstendé na kada unu di e televidentenan di ATS TV, sintonisando bo programa Dushi i Saludabel awe mainta ku un tema aktual. Nos a primintí bo ku nos lo tin Michael Martina direktamente for di Portugal despues di e programa di siman pasá ku lo e tabata tei i e tei awe atrobe danki na Dios pa e di dos parti di e potpurrí enkuanto Covid 19. Michael, bon dia. Bon dia Sotis, bon dia televidentenan. Ami ta Michelle Magdalena. Ok. Ma yama bo Michael, e ta ok? Michelle Magdalena. Ok, ok Michelle. Uh, sí, nos a conversa, Michelle, con taban di Portugal allá, dushi? Bon, comienza. Aki nan ta ketu, um, den sentido di um, di COVID. E ta hopi, hopi tranquil. Bo no ta mira masha movishon, anto um, tambe en, no, no tin lockdown. Okay. No, no, no sta den kódigo kòrá, pero no tin, no tin lockdown. Okay. Ayer noche mes, ora ma kabi tra, ma yega kas bandi un orde mas o menos, A puntra promé, pa mi ami ku problema nan di ku mi, no, dal bai, tin tin problema. Ok. I men di nos ta kodi kokorá, anto tòg no tin lockdown. Tòg no tin lockdown. Sí, nos a ripará ku e diferente gobièrnunan ta apliká e diferente manehonan. Aki na Kòrsou, por sierto, Michael, mirando e situashon aktual ku tur dia tabata setenta i piku, nobenta i piku, ya kasi 13.000 personanan ku a kontagiá. Sin embargo, e gobièrnu aktual su manera di atendé e kosnan ta un tiki mas suave ku e gobièrnu anterior. Dus mi por imaginá mi ku tin sierto gobernantenan ku ta risibí e. instrukshon òf e mandatonan di e globalistanan, pero nan ta skohe pa apliká nan den e forma ku nan ta deseá. Por ehèmpel, awe lo bo tin ku duna mi un tiki informashon tokante di e presidente di Haiti, ku na dado momento a reta e globalistanan ku e ta trapa nan, e ta trapa su pueblo. I el a bisa ku sierto kosnan e lo no hasi i nos sabi ku el a haña su morto. Despues di su morto awor aki nos a komprondé ku USA a manda e vakunanan mi ke men express. Ah, na charter nan ku un express plane manda nan Haiti. Ja, sigur ku si, sigur ku si. Um, mi no a bai deep di loke ku e presidente a hasi, pero mi ta sa si ku na momento ku el a anunsiá ke no ta vakuná su hendenan. Anto, mi ke hasi manera mi a bisa, um, si bo no ke vakuná bo hendenan, e globalistanan aki, di un òf otro manera nan ta buska modo di likidá bo. Ke men desei ta sin mas. Te sea pasa ku e dos presidentenan tambe di Afrika, tambe ku nan a asesiná, tambe tabata kontra di asuntu di vakunamentu di hende. Anto, ya, di un of otro forma nan ta buska modo di likidá bo. So awor aki tin asina tantu kos moderno i nan ta wak den kon den ki situashon bo ta biba, anto nan sa kon nan ta likidá bo. Manera e presidente di Haiti e no ta tin hopi seguridat. Bo Anto mi ta bisa un presidente no e pa pober ke pais ta i nada, pero e gobierno mester tin poko sen pa traha un kluis pa ora tipi kosnan asina pasa, bo drenta den dje, sende alarma fuerte pafó di bo di kaminda bo ta. Pero niun di konan sosode, el a drenta bo e kama. Ki mishi un presidente ta drenta bo e kama? Wow. Komunikamente, anto ya, e nanan tabata un debilidat i ya, nan likid'é no. Pero laga nos wak ki ta pasa den e segundo rondanan aki pasobra e globalistanan aki parse ku nan ta atras ku nan Agenda. plannan. Sí, ku nan agenda, sí. Ta p'esei nan ta manera aselerá e kosnan pa kosnan sosodé mas lihé. Si bo mira manera Facebook mes, Joe Biden, presidente di Merka, el a bisa bon kla ku Momentáneamente nos a perde e konekshon ku Michelle. Nos ta sperando pa mira si e komunikashon ta drenta atrobe, pa di tal forma nos por sigui ku nos entrevista awe meinta. Sí, Michelle, un rato asina nos a bai fo'i aire. Sí, sí. No, mi ta bisa ku e E presidente agenda kai atras. Esei bo tabata bisando. Sí, e agenda kai atras. I Joe Biden a bisa poko dianan ei ku debí ku hopi hende ta papia malu di vakuna via di redesnan sosial, anto parse ku nan ta bin traha riba un sistema ku nan ta saka bo for Facebook, anto bo no por drenta mas. Ke no solamente straf bo, saka bo mes. Anto pasobra nan, pasobra nan ta rabiá, pasobra nan plan no ta realisando. Nan ta poniendo ku Hopi hende vakuná, hopi hende vakuná, pero esei no ta realidat. E, e situashon a baha masha. Awe tardi nos ta konfrontando un situashon ferfelu ku nos komunikashon. Bai bin, bai bin, bai bin. Hopi laf. Nos ta wardando pa Michelle drenta atrobe. El a kai afó. Michelle, nos te atrobe. Sí, sí, e ta manera kai afó. Sí, e ta manera kai afó. Nos tin manera un poko problema ku flow. Ay, sí, flow verdad. No. Pero otro, otro, eh, sí, sí, problema con flow, pero no pasa nada que no tampoco. Paso no también a veces está cooperando con el nuevo orden mundial. Aha, ok. Sí, nan tambe, tur e kompania di telefòn ei, di Digicel tambe lo gana i bo tin wan nan bon paso nan tambe ta ta kooperando ku nan, nan ta trahando konhuntamente ku nan. Aki nan nos ta konfrontando un di tres ola awor aki di Covid-19 variante Delta. Ta splika ku variante Alfa tambe a yega serka nos. Pero sinembargo algu ta hopi notabel, mi no sa si bo por konta nos algu over di esaki Michael. Nos ta notifiká ku pa dia 94, 80 i piku, 64, 70 i piku, pero e kantidat di personanan hospitalisá ta hopi tiki. Sí, bo ta tende di dos, bo ta tende di uno. E kantidat di hendenan hospitalisá i den situashon krítiko pa bai intensive care no ta sosodiendo. Kon bin? Kiko ta pasando? Siendo ku nan a bisa ku Delta ta hopi mas peligroso, e ta finalisá ku bida di hende mas lié. Kiko bo por bisa nos djesaki? Wak, un kos mi por bisa, mi no a volge kompletamente, pero te ora atrobe e kos ta bin di nan, di globalistanan, bo no mester bai masha atras di nan. Pasobra nan ta bezig ta kambiando nan táktikanan, bo por pensa hopi kos, pero bo no sa sigur kiko nan ta bezig kuné. Pasobra nan ta kambia nan sistema pa pue mas tantu hende den trampa. Pero pa mi, tur e, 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 e virusnan Pa mi tur ta keda mesun kos pasobra ami ta mir'é te ainda un sistema pa spanta hende. Comprende? Ami ta mir'é un sistema pa spanta hende. Pasobra ata mi ta sali bai bin, mi ta hasi tur kos normal. Tur kos ta normal. Comprende? Ami ta kere e kos si tu mas bien pa spanta hendenan. Ok. So, mi bisa bo nan ta ta pa hendenan be pasa e prek. Esei nan ta bezig ku Comprende? Si ta bini uno mas fuerte, e ta muri rápido. Awo, si e nan kuminsá muri rápido, no? Bo por bisa te e virus, pero por te antena tambe. Pa Ok, comprende? e bai. Comprende? Bo por bin ku um, ta e virus, pero por ta te antena tambe. O kon hende nan ta hasi esa? Hende nan aki ta asina tantu trampa nan tin ta bin kuné, ku bo no ta be keda kla. Bo no por planta ku nan awe. Ok. E ondasnan pa loke ta trata e 5G antenasnan aki ta instalá na Kòrsou tambe, manera mi a komprondé. I tin indikashonnan ku e antenanan aki i nan ondanan no a kuminsá funshoná ainda. Kiko ta e intenshon tras di e e 5G antenasnan aki, Michael? Pasobra hende ta skucha diferente kos, klok horen luiden, weet niet waar de klepel hangt. Bo tin informashon riba esaki pa nos hendenan? Wak, awoy sinku minüt pasá mi a kaba di kombersá ku muchu muhé di Repúblika Dominikana. El a hasi mi un pregunta, Kiko ta pará den antènanan ei? Nan no a kuminsá traha ainda? Pasobra nan ta nèrvioso ei nan. Mi di ku e tende, wak, nan no ta bai bisa bosan e antènanan ya, e antènanan a kuminsá traha. Pasobra e tin su motibu su tras, nan no ta bay bisa bo. Bo comprende? Ayer anochi ora mi ta bin cas, mi ta un tiki na haltu, anto m'a mira kora kora na lus di di e antenanan. Na Kòrsou tambe bo ta mir'é. Masha hopi mes. Awor nan na Repúblika Dominikana e di ku mes aki, pero nunka mi mira un di antenanan ei. Di ki bo esnan ta papiando anto? Mi ta tende, mi ta tende, pero nunka mi mira den tene. Anto, m'a saka un kuater na i mustr'é. E di, Ai no! Pero tin hopi di nan kaba kinan, ta masha tempu nan t'ei, ta kocha awor. Mi di kuné, No, esei ta kuater G. Esun dje awor ki ta sinku G. Bo mira? Anto, nan, nan no ta kai ariba, paso ora e lanta, nan pone antena, segun lanta e antena ya. Pero ta masha hopi tin ta lantando manera paddenstoel. Bo para na alto no bo mira no ta masha hopi tin anto tur tipo. Ok. Kiko ta intencion ku nan? Ki ta intencion ku antena nan aki? Wak, paso e e e intencion ta no ta ami so ta bisa. Um, i, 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 i lo mas esei, bo skibi kosnan, bo bin ku programanan, bo skibi kosnan ku ta menshoná 5G, Mesora nan ta nan ta censurá bo mesora, kita bo fe riba mapa mesora. Dikon? Pasobra e antenanan ei tin ku tra riba e kurpa di hende. So loke nan Riba ke ta kiko? Mi no a skucha pidi bo, mi no a skucha pidi, ripitié pa mi. Wak, e e e antenanan ei tin ku traha riba mente di hende, riba kurpa di Ok, hende. siga, Pasobra wak. um, nan ke e kòntròl di tur ser humano. Bo komprendé? Ku bo no ta mira mesora mesora awor aki, Bo ta mediano largo plazo, bo ta den 2024 na ahí. Nan ke tin e to, e, e, e hendenan total manehá. Bo comprende? Esei ta e intencion di antena. Anto, si bo e papia kiko ta kontra di nan, un bia nan ta censur, censurá bo, pasobra ta kos ku a pasa ku diferente hende kaba. Pero awor, E antenanan aki ta traha riba mente di hende, e psiche. Kiko e ta hasi ku e mente? Awe nos ta kontrando hopi difikultat ku nos komunikashon. Bo ta mira e Sí, P- Michael. bo ta mira Sí. kon e P- e PCR test ta bini e e palu ku katuna den un kos largu asina aki seyá unu pa unu. Awor, bo ta pone bo mente ta pensa, pakiko seya asina, mene bon konservá? Pasobra ami dia mas ye, bo ta mira um, kon e mucha muhé, mi di kuné, pero mi no ke pa bo manda e koite patras, dikon, dikon, e di ku mi no, mi ta mand'é te patras. Ora el a kuminsá hasié, mi di kuné, wanta, E di ku mi, Sí, pero mi tin ku haña. Mi di, Kiko bo tin ku haña? No manda e koite patras. Bo komprendé? Pasobra e intenshon ta pa mand'é te patras, anto pa e hasi efekto ku nan ke. Bo komprendé? A bes e a bin ku e sistema di laba bo nanishi, anto Sí, m'a pasá. Danki, Mike. Pasobra fe ora bo ta pusha hendenan rápido, ah, bo ke vakuná, pero bo tin ku pasa e PCR test ei. Mane hasta awor nan ta bin kuné um, den supermerkadonan. Mi no sa kon kinan, mi kier sa na um, Frankrijk, na, na Francia. Bo tin, ki ora ku bo drenta supermerkado, bo tin ku mustra bo bo PCR test e prueba. Pasobra e presidente a bisa bia pasá ku um, mi por ta keda den kas ku mi famia pa bo sa motibu. Esnan no vakuná. Anto el a bisa ku promé di ougùstùs lo e bini kuné obligatorio si no bo por drenta supermerkado, si no bo por hasi nada si bo no tin e e prueba di vacuna. Pero awor di repente mi ta tende di otro banda, mi no sa ta logra o no a logra, ma tende di otro banda ku na momento ku drenta supermercado, bo tin ku presenta e e test, e PCR test. Bo comprende? Bo imagina bo, si bo tu hende ku ta drenta supermercado dos bia pa siman, te ora tres bia, tin ta kumpra kos diariamente, Awor, ke bo tin ku hasi awor? Ke tu bai bo tin ke ta pusha pali un anishi, ke ta pusha pali un anishi pa bo drenta su merkado? Anto bo sa ta kuantu sèn e ta? Ta hopi sèn. I e ta un tèst doloroso tambe. E ta un tèst ku e no ta fásil. Hende ta sinti doló na momentu ku nan ta hasié. No, dependé ken hasié pa bo. Ah, asina e kos ta. Tin nan ta push'é te patras, anto e ta kuminsá kore sanger. Anto, abo ku ta bai pasa e tèst, ta bo kurpa, bo ta bisa tende, wanta, no pusha e kos ei te patras mi grandi. Asina mi a bisa muchu mé, aki nanan, mi a bisa muchu mé, tende, no pusha koi te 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 mi grandi tras. Ora el a kuminsá mala su man asi, mi di, mi a bisa bo, no push'é. El di, sí, pero mi tin ku haña, mi tin ku haña kiko, no pusha koi te patras. Bo comprende? E, e, e no, e no a push'é te patras. Esun Kòrsou, esei a push'é te dilanti esnan aki. Ke meramente nan bisa mi nada, pasobra ora bon, e tèstnan no ta konfiabel. Bo komprendé? Ma komprendé. Eso ta bisa, e tèstnan no ta konfiabel, pasobra mi sa di hende ku a bai ku tabata bon bon, anto su kasá mes ku ta malu a tèst negatif, anto e ku tabata bon bon a tèst positif. Ke e bo ta mira ku no tin un balansa den kos, no tin un seriedat tras di koi. Ke men di koi ta un tèst en bèrdat bo ta mira Bo ta lesa ma lesa ni mira video. En berdad ta asina pasobra mak mei ku hendenan ku a pasa den dje. Como ne? Korekto. Michael, bo tabata menshoná asuntu di figuranan prominente ku ta promové henter e agenda aki di New World Order, inkluyendo e vakuna komo un parti chikitu dje agenda. Um, sí, wak, na Kòrsou, na Kòrsou mes, wak. Bo tin ku wak, ta masha fásil pa bo mira. Bo tin ku wak hendenan ku hopi influensha i tambe hendenan ku sèn. Bo tin wak e parti masha bo mes. Pasobra tin den hendenan ei ta envolví den e e manipulashon di hendenan ku kon ta bisa pa nan logra nan meta di nuevo orden mundial. Manera mi a bisa, ami ta sa, mi no sa ku nan teinan ainda, mi ta sa unda nan ta keda, hendenan di di nuevo orden mundial, mi sa unda nan ta keda. Pasobra anto asta mi a proba tin hendenan di ku nan tende nan ta kedando na tal hotel. Pasobra e hotel ei tur be ta den problema. Awor ku nan ta den, di repente no tin problema mas, pasobra tin sènta lora no. I ti den nan ta. Awor mi sa ku nan tin den te ainda, pero for dia nan a drenta Kòrsou, no ta kòrda dia Rhuggenaath no a bisa kiko, pakiko bin tantu box grandi será ta pasa bai aden, ayudo di dòkternan, tur ta pasa bin paden, no ta tin un klaridat kiko ta pasando. Anto te esei ta ta e kos. Anto nan tabata keda un par, manera un tres, dos minüt for mi kas asina na Kòrsou, i bo mira nan idenan ke nan ta nan ta ta seka bai mi, pero nan ta hende nan normal. Ten tur hende ku bisa, wow, pasobra te no ta kana kumpra kos den supermerkado, Nan por ta kuminda bo mes, hasi tur kos, pero nan bin pa nan kumpli ku nan trabou, pasobra nan tambe tin preshon riba nan de de grandenan. Bo komprendé? Sí, sí. Pero, kaba ku bo pregunta mi ta mi ke trese algu hopi importante ku m'a papia diferente bia via di WhatsApp, pero te ainda e nan no ta bai no komprendé. Enton mi ke splika mas mihó pa hendenan por komprondé i mira e seriedat tras di e lokual ku ta biniendo. Sí. Kaba ku bo pregunta. Sí, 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 m'a komprondé bo, Michelle. Mi ke duna bo e oportunidat pa bo hasiele, mirando e sirkumstanshanan ku nos ta konfrontando di mal komunikashon, nos lo tin ku hasi nos entrevista mas kòrtiku, pa ora ku e hendenan partisipá di dje pa nan no bira impasiente i kita bai. Mi ke haña tòg e e e kontinuidat promé ku e flow aki sigui bai bin, bai bin. Duna nos e ora ei pa nos por konkretisá e punto ei ku bo a bisa, bo a trese riba WhatsApp diferente bia. Splika nos. E tin te maken ku e plan ku nan a bin kuné de vakuna, pasobra ta manera nan a bisa tras de vakuna ei ta bini mas kos. Anto e kosnan ku ta bai bini Loke ta bin ta, ma papia di dje e, e reset, e reseteo mundial. Anto, ki ta pasa? Ora nan ta bai reset, na, na hasi diferente test kaba, reset. Nos ta bai reset, wak pa bosnan prepará, pasobra aku luna nos ta bai reset. Lubida. E reset ei, e reseteo mundial ei, ta pa pone bo na rudia pa nan bini ku nuevo orden mundial. Kiko mi ke men ku esei? Hopi e ta papia di e reset, bo por mira via di internet, via di YouTube, kiko, tur kaminda na Kòrsou i tur kaminda nan ta papia di reset. E ta e miedu. Reset, kiko ku e ta? Ok. E solushon. Kuantu hende bin kuné? No hende ta bin ku e solushon. Ta spanta bo, pero e solushon mes no ta bin kuné. Anto ki ta pasa? E solushon p'e resèt ta snegi. Pasobra ora ku e reset bini, bon por bisa, manera mi a bisa bia pasá, mi ta bai banko bai lanta sèn pa mi kome. Bon por bisa, mi ta bai kumpra kiko, mi ta bai hasi tal, mi ta bai hasi tal. Ta tur kos ta paralisá. Down, kompletamente tur kos ta down. Awor, kiko abo mester hasi? Di pober te riku. Tur dia nos tin sèn den saku. Awor, e poko ku bo ta gana, pa pober ku bo ta, kuminsá kumpra produktonan ku ta kaduká 2024, 2025. Um, remedinan, meneer Woki mes, mi tur remedi aki, no, no ta remedi echt, pero bo tin aki e ta kaduká 2026. Um, tur e kosnan ahí, aros, tur e kosnan ku ta wanta hopi, kosnan di bleki ku ta bai hopi tempu, bo tin kuminsá kumpra pone un banda i no gast'é, no kome fe, no kome fe dje. Bo ta kome fe otro ku su fecha ta mas seka, pero bo ta laga esaki para, bo ta keda oumentá. Wak pa bo tin tanki di awa, kuminsá buska barinan di awa. Awa pa bebe na kantidat. Bo ta wak su fecha, kumpra awa i bebe na kantidat. Awa um, pa bo nesesidat na tambe um, manera mi a bisa papel i wc. Tur e kosnan di promé nesesidat bo mester tin nan sigur sigur pa bo wanta un par di tempu. Pasobra bo no sa te ki dia nan e kos ta no normalisá den bon sentido, pero bo no sa ki dia bo ta haña ku e kome ni ku Awor, e problema di mas grandi ta ku hopi hende no ta kai ariba. Ta p'esei, um, mi ta, mi ta un poko decepcioná, pasobra bo ta mira, meneer ami, um, tin Lucho Rosales, tin Van Doren, tin esa Ellensburg. Ellensburg. Sí, tin um, SR Ravelli, tin Rutlin um, Ignacio Capriles, es un um, um, Ruthven Elsenburg tambe. Mm -hmm. Kiko pasa? Nos tur ta matando curpa pa hendenan ta bon informá. Pero kiko pasa? Si nan pone kalke informashon di urgencia pa nan tene cuenta, por tanto hay un 20 like, 30, 40 like. Correcto, correcto. Cos no mester ta bai pa like. Ta bai ta como like y cu ta tene cuenta cune. Correcto. Ta comprende? Pero nan ta laga nos tur cai. Pero si bo pone un muher na bikini, den menos cu un hora, bo ta haya mil like pone rinana. Ken bo ta mira cu um, hendenan su mente te ainda no ta bij di loke ta pasando. Pasobra, o bo sa dikon ami ta papia e kosnan aki? Bo sa kiko ta e kos di mas kruel? Si abo ora aki kuminsá ku yena bo kas i bo ta un tiki mihó bida ku hendenan mas pober, ora ku bin e reseteo mundial, bo sa ki ta pasa? Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda un pober. No, no, yuda no. E bo mes ta pober, pero bo por yuda. No, mi ta papia di yuda. Pasobra bo sa te ki dia tin ku e kome. Aba sakrifiká. Hopi sobrevivencia. Sí, pasobra aba sakrifiká pone bo kosnan. E otronan ta tende, nan sin ta pone. Awor, pa ki motibu tin abo ta bay para aparte awor? Despues ata bo san tur ku hamber. Pero mi ta piando de esei. Pero mi ta piando de esei. Bo sa di kiko mi ke men? Abo, ku tin un kas un tiki mas mihó, ku un outo mas basta bon parai, kiko nan ta pensa? Ami ni ku e kome. Ei si tin. Nan ta drenta se kabo. M'a komprondé. M'a komprondé. Ta p'esei mi ta anunsiá awor aki pa tur hende kuminsá guarda kos ku fechanan hopi avansá pa bo tin ora e situacion aki presenta. Pasobra Pero e punto, sí, Michelle, e punto ta ku hende no ta kere ku nos ta den direkshon di New World Order. No, E no, tin no un ta lema kere. tambe. Pasobra e ta, e ta bai hiba na un tal sistema. di komunismo ku nan tin diferente slogannan tambe, You will not you will not have anything but you will be happy. Lo bo no tin nada, pero lo bo ta kontentu. Ke men ta lemanan ku tin ku alertá nos, pero ta parse ku e pueblo no ta kere. Segun nan e henter e kos aki ta bai bèk na e normal bieu. I No, nos te sa esei ku esei no ta e kaso. Te esei nan ta papiando. Si, ki dia e kos ki ta kaba? Amo Dios mester para e koki. A e koki ta bay kaba un dia si. Lubida, nada no ta bay para. Anto e situacion aki ta hopi tristo pasobra bo ta lucha bringa pa tur hende ta bon y tog bo no tin nada na nan. Anto ora kos pasa, Sí. nan ta busca abo pidi bo kos. Pasobra nan ta bisa, ah, ba anuncia, Of nan Primero, ta abo si tin ko warda e tempo nos aña. Anto e kos mas importante ta e awa. Correcto. Agua pa bo bebe, pa bo wanta. Correcto. Imagina bo un dia sin agua, dos dia, tres dia sin agua. Cumpra, agua no ta caro. Cumpra um, ne lugar aí, tinha lugar na, na Kòrsou ku ta mester fabriká na awa, kumpra kantidat di awa, anto keda vule bei, keda vule bei. Wak bo tin un kantidat bon. Bo a komprendé? Pasobra e koki ta hopi fuerte. Michelle, mirando e tempu ku a bai laga nos awe i e interupshonnan, nos ke yama bo masha danki mes di henter nos kurason. Nos a keda di team up pa nos por haña mas informashonnan spiritual pa loke ta trata e aspekto bíbliko ku henter e pasobra hende no ta pensa ni nan no ta kere pero e Beibel aki sigur den e buki di Revelashon i tambe Daniel i Mateo ta apuntá na e susesonan aki den mundu. Pues nos a keda di team up pa nos por investigá esakinan tambe di manera ku nos por trese esaki pa nos televidentenan di ATS TV. Mi ta yama bo masha masha danki, nos ta aprecia masha hopi cu tur e diferencia di ora, Steven na Hulanda, abo na Portugal, pero nos a haciele posibel pa nos por concientisa mundo enter riba loke ta bin. Juist. Danki na tur hende cu a mira. Mi ta spera cu lo bosan lo aplique y no scucha so, aplique den bosan bida tambe pa bosan ta bon. No ta pa ami, mas anuncia pa tur hende. Bo comprende? So ta duro cu ora e momento yega, anto bo no tin ni un dia di, di, di preparacion. No. So no sa te cuanto dia ta bai. Hopi morto lo cai cu e Great Reset aki, señor um, Klaus Schwab ah. di Economia no. Mundial a anuncia caba. Nos no sa con veridico e, e tipo di menasa nan aki por bira, cyber attack, etc. Pero en todo caso, nan ta bisa um, um, guerra avisada no mata soldado. Juist. Okay. En nombre de Dios nos ta queda confia y nos ta volve drenta den contacto cubo, asina ta no bai largo. Rondo, rondo, amigo okay. Michel. Dank u, Dios bon. Ciao. Hopi danki, hopi danki. Bye bye. Bon, ciao. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share Bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. felis mainta nos ke ekstendé na kada unu di e televidentenan di ATS TV, sintonisando bo programa Dushi i Saludabel awe mainta ku un tema aktual. Nos a primintí bo ku nos lo tin Michael Martina direktamente for di Portugal despues di e programa di siman pasá ku lo e tabata tei i e tei awe atrobe danki na Dios pa e di dos parti di e potpurrí enkuanto Covid 19. Michael, bon dia. Bon dia Sodis, bon dia televidentenan. Ami ta Michelle Magdalena. Ok. Ma yama bo Michael, e ta ok? Michelle Magdalena. Ok, ok Michelle. Sí, nos a conversa Michelle con ta ban di Portugal allá, dushi. Bon, bo mesa. Aki nan ta ketu um, den sentido di um, di COVID. E ta hopi, hopi tranquil. Bo no ta mira masha movishon, anto um, tambe e no, no tin lockdown. Okay. No, nos ta den kódigo kòrá, pero no tin, no tin lockdown. Okay. Ayer noche mes, ora ma kabi tra, ma yega kas ban di un orde mas o menos, A puntra promé, pa mi ami ku problema nan di ku mi, no, dal bai, tin tin problema mi. Ok. I men di nos ta ko di kokorá, anto tòg no tin lockdown. Tòg no tin lockdown. Sí, nos a ripará ku e diferente gobièrnunan ta apliká e diferente manehonan. Aki na Kòrsou, por sierto, Michael, mirando e situashon aktual ku tur dia tabata setenta i piku, nobenta i piku, ya kasi diestres mil personanan ku a kontagiá. Sinembargo e gobièrnu aktual su manera di atendé e kosnan ta un tiki mas suave ku e gobièrnu anterior. Dus mi por imaginá mi ku tin sierto gobernantenan ku ta risibí e instrukshon òf e mandatonan di e globalistanan, pero nan ta skohe pa apliká nan den e forma ku nan ta deseá. Por ehèmpel, awe lo bo tin ku duna mi un tiki informashon tokante di e presidente di Haiti, ku na dado momento a reta e globalistanan ku e ta trapa nan, e ta trapa su pueblo, i el a bisa ku Cierto cosnan e lo no haci y no sabi cu el a haya su morto. Despues di su morto awor aki nos a comprende cu USA a manda e vacuna na Mikemen Express. Na charter nan cu un express plane manda nan Haiti. Ja, sigur cu si, sigur cu si. Mi no a bay deep di loke cu e presidente a haci, pero mi ta sa si cu na momento cu el a anuncia cu no ta vacuna su hendenan. Anto, mi ke haci manera mi a bisa, si bo no ke vacuna bo hendenan, e globalistanan aki, di un of otro manera nan ta busca modo di liquida bo. Ke men desei ta sin mas. Te sea pasa cu e dos presidentenan tambe di Africa, tambe ku nan a asesiná tambe tabata kontra di asuntu di vakunamentu di hende. Anto, ya, di un of otro forma nan ta buska modo di likidá pasobra awor aki tin asina tantu kos moderno i nan ta wak den kon den ki situashon bo ta biba anto nan sa kon nan ta likidá bo. Manera e presidente di Haiti e no ta tin hopi seguridat. Comprende? Anto mi ta bisa un presidente no e pa pober ke pais ta ahi nada, pero e gobierno mester tin poko sen pa traha un kluis pa ora tipi kosnan asini pasa, bo drenta den dje, sende alarma fuerte pafó di bo di kaminda bo ta. Pero niun di konan sosode, el a drenta bo e kama. Ki mishi un presidente ta drenta bo e kama? Wow. Automaticamente, anto ya, e nanan tabata un debilidad y ya, nan liquidé no. Pero, laga nos wak ki pasa den e segundo ronda nan aki pasobra e globalista nan aki parse ku nan ta atras ku nan Agenda. plannan. Sí, ku nan agenda, sí. Ta p'esei nan ta manera acelerá. e kosnan pa kosnan sosodé mas lihé. Si bo mira manera Facebook mes, Joe Biden, presidente di Merka, el a bisa bon kla ku Momentáneamente nos a pèrdè e konekshon ku Michelle. Nos ta sperando pa mira si e komunikashon ta drenta atrobe, pa di tal forma nos por sigui ku nos entrevista awe meinta. Sí, Michelle, un rato asina nos a bai fo'i aire. Sí, sí. No, mi ta bisa ku e presidente... E agenda kai atras. Esei bo tabata bisando. Sí, e agenda kai atras. I Joe Biden a bisa poko dia na ei ku debí ku hopi hende ta papia malu di vakuna via di redesnan sosial, anto parse ku nan ta bin traha riba un sistema ku nan ta saka bo for Facebook, anto bo no por drenta mas. Ke no solamente strafo, saka bo mes. Anto pasobra nan ta rabiá, pasobra nan plan no ta realisando. Nan ta poniendo ku hopi hende vakuná, hopi hende vakuná, pero esei no ta realidat. E situashon a baha masha. Awe tardi nos ta konfrontando un situashon ferfelu ku nos komunikashon. Bai bin, bai bin, bai bin. Hopi laf. Nos ta wardando pa Michelle drenta atrobe. El a kai afó. Nos te atrobe. Sí, sí, esta manera kai afó. Sí, esta manera kai afó. Nos tin manera un poco problema ku flow. Ay, sí, flow verdad. Pero otro, otro, eh, sí, sí, problema con flow, pero no pasa nada que no tampoco. Pasó no también a veces está cooperando con el nuevo orden mundial. Ajá, ok. Sí, nan también. Tú eres eh, compañía de teléfono, di, di, Digicel tambe lo gana y bo tin wan bon paso nan tambe ta ta cooperando cu nan, nan ta trahando conhuntamente cu nan. Aki nan nos ta confrontando un di tres ola awor aki di Covid-19 variante Delta. Ta splica cu variante Alpha tambe a yega cerca nos. Pero sin embargo algo ta hopi notabel, mi no sa si bo por conta nos algo over di esaki Michael. Nos ta notifica cu pa dia 94, 80 y pico, 64, 70 y pico, pero e cantidad di personanan hospitalisa ta hopi tiki. Sí, bo ta tende di dos, bo ta tende di uno. Um, e kantidat di hendenan hospitalisá i den situashon krítiko pa bai intensive care no ta sosodiendo. Eh, kon bin? Kiko ta pasando? Siendo ku nan a bisa ku Delta ta hopi mas peligroso, um, e, e, e ta finalisá ku bida di hende mas lié. Kiko bo por bisa nos djesaki? Wak, un kos mi por bisa, mi no a volge kompletamente, pero te ora um, atrobe e kos ta bin di nan, di globalistanan, bo no mester bai masha atras di nan. Pasobra nan ta bezig ta kambiando nan táktikanan, bo por pensa hopi kos, pero bo no sa sigur kiko nan ta bezig kuné. Pasobra nan ta kambia nan sistema pa pue mas tantu hende den trampa. Pero pa mi, tur e, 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 e virusnan Pa mi tur ta keda mesun kos pasobra ami ta mir'é te ainda un sistema pa spanta hende. Comprende? Ami ta mir'é un sistema pa spanta hende. Pasobra ata mi ta sali pa bin, mi ta hasi tur kos normal. Tur kos ta normal. Comprende? Ami ta kere e kos situ mas bien pa spanta hendenan. Okay. So, mi a bisa bo nan ta ta pa hendenan be pasa e prek. Esei nan ta bezig ku Comprende? Mm -hmm. Si ta bini uno mas fuerte, ta muri rápido. Awo, si nan kuminsá muri rápido, no? Bo por bisa te e virus, pero por te antena tambe. Pa okay. Comprende? Bo por bin ku um, ta e virus, pero por ta te antena tambe. O kon hende nan ta hasi esa? Hende nan aki ta asina tantu trampa nan tin ta bin kuné, ku bo no ta be keda kla. Bo no por planta ku nan awe. Mm Ok. E ondas nan pa loke ta trata e 5G antennas nan aki ta instalá na Kòrsou tambe. Manera mi a komprondé. I tin indikashonnan ku e antènanan aki i nan ondanan no a kuminsá funshoná ainda. Kiko ta e intenshon tras di e e 5G antènasnan aki, Michael? Pasobra hende ta skucha diferente kos, klok horen luiden, weet niet waar de klepel hangt. Bo tin informashon riba esaki pa nos hendenan? Wak, awoy sinku minüt pasá mi a kaba di kombersá ku muchu muhé di Repúblika Dominikana. El a hasi mi un pregunta Um, kiko ta pará den antena aí? Nan no a kuminsá traha ainda. Pa, pa, so nan ta nervioso e nana no. Mm -hmm. Kiko entende wak? Nan no ta bai bisa posan e antena na ya, e antena na kuminsá traha. Pasobra e tin su motibu su tras, nan no ta bai bisa bo. Como ne, ayer anochi ora mi ta bin kas, mi ta un tiki na alto, anto ma mira kòrá kòrá na lus di di e antènanan. Na Kòrsou tambe bo ta mir'é. Masha hopi mes. Awor nan na Repúblika Dominikana e di ku mes aki, pero nunka mi mira un di antènanan ei. Di ki boso ta papiando anto? Mi ta tende, mi ta tende, pero nunka mi mira un antèna anto. M'a saka un kuater nan i mustr'é. E di, ai no! Pero tin hopi di nan kaba ki nan, ta masha tempu nan tei, ta kocha awor. Mi di kuné, no, Esei ta 4G. Esun dje awor ki ta 5G. Hombre, anto nan nan no ta kai ariba, paso ora e lanta, nan pone antena, segun lanta e antena ya. Pero ta masha hopi tin ta lantando manera paddenstoel. Bo para na alto, no bo mira, no, ta masha hopi tin, anto tur tipo. Ok. Kiko ta intencion ku nan? Ki ta intencion ku antena nan aki? Wak, paso e, e, e intencion ta, no ta ami so ta bisa. Um, i, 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 i lo mas esei, bo skibi kosnan, bo bin ku programanan, bo skibi kosnan ku ta menshoná 5G, mesora nan ta Nan ta censurá bo mesora, kita bo fe riba mapa mesora. Dikon? Pasobra e antenanan ei tin ku tra riba e kurpa di hende. So loke nan Riba ke ta kiko? Mi no a skucha pidi bo, mi no a skucha pidi, ripitié pa mi. Wak, e e e antenanan ei tin ku tra riba mente di hende, riba kurpa di hende. Pasobra um, nan ke e control di tur ser humano. Pa comprende? Ku bo no ta mira mesora, mesora ora aki. Bo ta mediano largo plazo, bo ta den 2024 nai. Nan ke tin e, to, e, e, e hendenan total maneha. Bo comprende? Esei ta e intencion di antena. Anto, si bo e papia kiko ta kontra di nan, un bia nan ta censurá bo, pasobra ta kos ku a pasa ku diferente hende kaba. Pero awor, e antenanan aki ta traha riba mente di hende, e psiche. Kiko e ta hasi ku e mente? Awe nos ta kontrando hopi difikultat ku nos komunikashon. Bo ta mira e bo ta mira kon e PCR test ta bini e e palu ke katuna den un kos largu asina aki seyá unu pa unu. Awor bo ta pone bo mente ta pensa pakiko seyá asina mene bon konservá pasobra ami dia mas ye bo ta mira um, kon e mucha muhé, mi di kuné, pero mi no ke pa bo manda e koite patras, dikon, dikon, e di ku mi no, mi ta mand'é te patras, ora el a kuminsá hasié, mi di kuné, wanta, e di ku mi sí, pero mi tin ku haña, mi di kiko bo tin ku haña, no manda e koite patras, bo komprendé? Pasobra e intenshon ta pa mand'é te patras, anto pa e hasi efekto ku nan ke, bo komprendé? A bes e a bin ku e sistema di laba Bona Sí. mishi. Anto, Mhm, Si m'a pasá, danki Mike. pasobra fe ora bo ta pusha hendenan rápido, ah, bo ke vakuná, pero bo tin ku pasa e, e, e PCR test sí. Mane hasta awor nan ta bin kuné um, den supermerkadonan. Mi no sa kon kinan, mi kier sa na um, Frankrijk, na, na Fransia, Bo tin, ki ora ku bo drenta supermerkado, bo tin ku mustra bo bo PCR test e prueba. Pasobra e presidente a bisa bia pasá ku um, mi por ta keda den kas ku mi famia. pa bo sa motibu. Esnan no vakuná. Anto el a bisa ku promé di ougùstùs lo e bini kuné obligatorio si no bo por drenta supermerkado, si no bo por hasi nada si bo no tin e e prueba di vakuna. Pero awor di repente mi ta tende di otro banda, mi no sa ku ta logra o no a logra, ma tende di otro banda ku na momento ku bo drenta supermerkado bo tin ku presentá e e test, e PCR test. Bo comprende? Bo imagina bo, si bo tu hende ku ta drenta supermerkado dos bia pa siman, te ora tres bia, tin e ta kumpra kos diariamente, awor ke bo tin ku hasi awor? Ke tu bai bo tin ke ta pusha e pal den un nishi, ke ta pusha e pal den un nishi pa bo drenta supermerkado? Anto bo sa ta kuantu sèn e ta? Ta hopi sèn. I e ta un tèst doloroso tambe. E ta un tèst ku e no ta fásil. Hende ta sinti doló na momento ku nan ta hasié. No, depende ken hasié pa bo. Ah, asina e kos ta. Tin nan ta push'é pa tras, anto e ta kuminsá kore sanger. Anto, abo ku ta bai pasa e tèst, ta bo kurpa, ku ta bisa tende, wanta, no pusha e kos ei te pa tras mi grandi. Asina mi a bisa e muchu mé. Aki nanan, mi a bisa e muchu mé, tende, no pusha koi te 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 mi grandi tras. Ora kuminsá mala su mas, mi di, mi a bisa bo no push'é. E di, sí, pero mi tin ku haña. Mi di gaña kiko, no pushi koe te patras. Comprende? E, e, e no, e no a push'é te patras. Esun in Kòrsou, esei a push'é te dilanti esei aki. Ke meramente, nan bisa mi nada, pasobra ora bon, e tèstnan no ta konfiabel. Bo comprende? Ma comprende. Eso ta bisa, e tèstnan no ta konfiabel, pasobra mi sa di hende ku a bai ku tabata bon bon, anto su kasá mes ku ta malu a tèst um, um, negatif, anto e ku tabata bon bon a tèst positif. Ke e bo ta mira ku no tin un balansa den kos, no tin un seriedat tras de koi. Ke men di koi ta un tèst, en bèrdat bo ta mira Bo ta lesa ma lesa ni mira video. En berdad e ta asina pasobra mak mei ku hendenan ku a pasa den dje. Bo komprende? Korekto. Michael, bo tabata menshoná asuntu di figuranan prominente ku ta promové henter e agenda aki di New World Order, inkluyendo e vakuna komo un parti chikitu dje agenda. Um, sí, wak, na Kòrsou, na Kòrsou mes, wak. Bo tin ku wak, ta masha fásil pa bo mira. Bo tin ku wak hendenan ku hopi influensha i tambe hendenan ku sèn. Bo tin wak e parti masha bon mes. Pasobra tin den hendenan ta envolví den e e manipulashon di hendenan ku kon ta bisa pa nan logra nan meta di nuevo orden mundial. Manera mi a bisa, ami ta sa, mi no sa ku nan ten nan ainda, mi ta sa unda nan ta keda, hendenan di di nuevo orden mundial, mi sa unda nan ta keda. Pasobra anto asta mi a proba tiendenan di ku nan tende nan ta kedando na tal hotel. Pasobra e hotel ei tur be ta den problema. Awor ku nan ta den di repente tin problema mas pasobra tin sènta lora no. I ti den nan ta. Awor mi sa ku nan tin den te ainda. Pero for e dia nan a drenta Kòrsou, bo ta kòrda dia Ruggenaath no a bisa kiko Pakiko bin tantu um, box grandi será ta pasa bai aden, ayudo di dokternan, tur ta pasa bin paden, no ta tin un klaridat kiko ta pasando. Anto te esei ta ta e kos. Anto nan tabata keda un par, mane un tres, dos minuut for mi kas asina, na Kòrsou, I bo mira nan ideanan, ke nan ta nan ta ta seka bai mi, pero nan ta hende nan normal. Ten tur hende ku bisa, wow, pasobra te no ta kana kumpra kos den supermerkado, nan por ta kuminda bo mes, hasi tur kos, pero nan bin pa nan kumpli ku nan trabou, pasobra nan tambe tin preshon riba nan de de grandenan. Bo komprende? Sí, sí. Pero, kaba ku bo pregunta mi ta mi ke trese algu hopi importante ku m'a papia diferente bia via di WhatsApp. Pero te ainda e no ta bai no komprondé. Anto mi ke splika mas mihó pa hendenan por komprondé i mira e seriedat tras di e lokual ku ta biniendo. Sí. Kaba ku bo pregunta? Sí, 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 m'a komprondé bo, Michelle. Mi ke duna bo e oportunidat pa bo hasiele, mirando e sirkumstanshanan ku nos ta konfrontando di mal komunikashon, nos lo tin ku hasi nos entrevista mas kòrtiku, pa ora ku e hendenan partisipá di dje pa nan no bira impasiente i kita bai. Mi ke haña tòg e e e kontinuidat promé ku e flow aki sigui bai bin, bai bin. Duna nos e ora ei pa nos por konkretisá e punto ei ku bo a bisa, bo a trese riba WhatsApp diferente bia. Sí, Splika wak. nos. E tin te maken ku e plan ku nan a bin kuné de vakuna, pasobra ta manera nan a bisa tras de vakuna ei ta bini mas kos. Anto e kosnan ku ta bai bini, loke ta bini ta, mi a papia di dje e reset, e reseteo mundial. Anto, ki ta pasa? Ora nan ta bai reset, na na hasi diferente test kaba, reset. Nos ta bai reset, wak pa bosnan prepará, pasobra aku luna nos ta bai reset. Lubidá. E reset ei, e reseteo mundial ei, ta pa pone bo na rudia pa nan bini ku nuevo orden mundial. Kiko mi ke men kesei? Hopi e ta papia di e reset, bo por mira via di internet, via di YouTube, kiko, tur kaminda, na Kòrsou i tur kaminda nan ta papia di reset. E ta e miedu. Reset, kiko ku e ta? Ok. E solushon, kuantu hende a bin kuné? No hende ta bin ku e solushon. Ta spanta bo, pero e solushon mes no ta bin kuné. Anto ki ta pasa? E solushon p'e resèt ta snegi. Pasobra ora ku e resèt bini, bo no por bisa manera mi a bisa bia pasá, mi ta bai banko bai lanta sèn pa mi kome. Bo no por bisa mi ta bai kumpra kiko, mi ta bai hasi tal, mi ta bai hasi tal. Ta tur kos ta paralisá. Down, kompletamente tur kos ta down. Awor, kiko abo mester hasi? Di pober te riku. Tur dia nos tin sèn den saku. Awor, e poko ku bo ta gana, pa pober ku bo ta, kuminsá kumpra produktonan ku ta kaduká 2024, 2025. Um, remedinan, meneer Woki mes, mi tu remedi aquí, no, no ta remedi echt, pero no tiene que eta caduca 2026. Um, tur e kosnan ahí, arroz, Tur e kosnan ku ta wanta hopi, kosnan di bleki ku ta bai hopi tempu, bo tin kuminsá kumpra pone un banda i no gast'é, no kome fe, no kome fe dje. Bo ta kome fe otro ku su fecha ta mas seka, pero bo ta laga esaki para, bo ta keda oumentá. Wak pa bo tin tanki di awa, kuminsá buska barinan di awa. Awa pa bebe na kantidat. Bo ta wak su fecha, kumpra awa i bebe na kantidat. Awa um, pa bo nesesidat na tambe um, manera mi a bisa papel i WC. Tur e kosnan di promé nesesidat bo mester tin nan sigur sigur pa bo wanta un par di tempu. Pasobra bo no sa te ki dia nan e kos ta no normalisá den bon sentido, pero bo no sa ki dia bo ta haña ku e kome ni ku Awor, e problema di mas grandi ta ku hopi hende no ta kai ariba. Ta p'esei, um, mi ta, mi ta un poko desepshoná, pasobra bo ta mira, mane ami, um, tin Lucho Rosales, tin Faney Doren, tin esa Ellensburg. Blip? Ellensburg. Sí, tin um, SR Ravelli, tin Rutlin um, Ignacio Capriles. Es un um, Ruthven Elsenburg tambe. Kiko pasa? Nos tur ta matando kurpa pa hendenan ta bon informá. Pero kiko pasa? Si nan pone kalke informashon di urgensia pa nan tene kuenta, por ta nan ta un 20 like, 30, 40 like. Korekto, korekto. Kos no mester ta bai pa like. Ta bai ta kuma like ku mi ta tene kuenta kuné. Korekto. Ta komprendé? Pero nan ta laga nos tur kai. Pero si bo pone un muhé na bikini, den ménos ku un ora bo ta haña mil like poné riba nan. Ke bo ta mira ku hendenan su mente te ainda no ta bei di loke ta pasando. Pasobra, bo sa dikon ami ta papia e kosnan aki? Bo sa kiko ta e kos di mas kruel? Si abo ora aki kuminsá ku yena bo kas i bo ta un tiki mihó bida ku hendenan mas pober, ora ku bin e reseteo mundial, bo sa ki ta pasa? Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda un pober. No, no, yuda no. Bo mes ta pober, pero bo por yuda. No, mi ta papia di yuda. Pasobra bo sa te ki dia tin ku e kome. Aba sakrifiká. Hopi sobrevivensia. Sí, pasobra aba sakrifiká pone bo kosnan. E otronan ta tende, nan sin ta pone. Awor, pa ki motibu tin abo ta bin para aparte awor? Despues ata bo san tur ku hamber. Pero mi ta piando de esei. Pero mi ta piando de esei. Bo sa di kiko mi ke men? Abo, ku tin un kas un tiki mas mihó, ku un outo mas basta bon parai, kiko nan ta pensa? Ami ni ku e kome. Ei si tin. Nan ta drenta se kabo. M'a komprondé. M'a komprondé. Ta p'esei mi ta anunsiá awor aki pa tur hende kuminsá guarda kos ku fechanan hopi avansá pa bo tin ora e situashon aki presentá. Pero e punto, sí, Michelle, e punto ta ku hende no ta kere ku nos ta den direkshon di New World Order. E tin un lema tambe. Pasobra e ta e ta bai hiba na un tal sistema di komunismo ku nan tin diferente slogannan tambe, You will not you will not have anything but you will be happy. Lo bo no tin nada, pero lo bo ta kontentu. Ke men ta lemanan ku tin ku alertá nos, pero ta parse ku e pueblo no ta kere. Segun nan e henter e kos aki ta bai bek na e normal bieu. I nos sa ku esei no ta e kaso. Ta esei nan ta papiando. Si, ki dia e kos ki ta kaba? Mambo, Dios mester para e koki. A e koki ta bai kaba un dia si. Lubida, nada no ta bai para. Anto, e situashon aki ta hopi tristu pasobra bo ta lucha bringa pa tur hende ta bon i tòg bo no tin nada na nan. Anto ora kos pasa, Sí. nan ta buska abo pidi bo kos. Pasobra nan ta bisa, ah, ba anunsiá, Òf nan ta òntá. Abo si tin kos wardá e den pa nos aña. Anto e kos di mas importante ta e awa. Correcto. Agua pa bo bebe, pa bo wanta. Correcto. Imagina bo un dia sin agua, dos dia, tres dia sin agua. Cumpra, agua no ta caro. Cumpra um, eh, ne lugar aí, tinha lugar na, na Kòrsou ku ta mester fabriká na awa, kumpra kantidat di awa, anto keda vule bei, keda vule bei. Wak bo un kantidat bon. Bo komprendé? Pasobra e koki ta hopi fuerte. Michelle, mirando e tempu ku a bai laga nos awe i e interupshonnan, nos ke yama bo masha danki mes di henter nos kurason. Nos a keda di team up pa nos por haña mas informashonnan spiritual pa loke ta trata e aspekto bíbliko ku henter e pasobra hende no ta pensa ni nan no ta kere pero e Beibel aki sigur den e buki di Revelashon i tambe Daniel i Mateo ta apuntá na e susesonan aki den mundu. Pues nos a keda di team up pa nos por investigá esakinan tambe di manera ku nos por trese esaki pa nos televidentenan di ATS TV. Mi ta yama bo masha masha danki, nos ta aprecia masha hopi ku tur e diferencia di ora, Steven na Hulanda, abo na Portugal, pero nos a haciele posibel pa nos por concientisa mundo enter riba loke ta bin. Juist. Danki na tur hende ku a mira. Mi ta spera ku lo bosan lo aplike i no skucha so, aplike den bosan bida tambe. Pa bosan ta bon, no ta pa ami, mas anunsi'é pa tur hende. Bo komprendé? So ta duro ku ora e momento yega, anto bo no tin ni un dia di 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 preparashon. No. Eso no sa te kuantu dia ta bai. Hopi morto lo kai ku e Great Reset aki, señor um, Klaus Schwab di Economia Mundial a anunsiá kaba. Nos no sa kon verídiko e e tipo di menasanan aki por bira, cyber attack, etc. Pero en todo kaso nan ta bisa um, um, guera avisada no mata soldado. Juist. Okay. En nomber di Dios nos ta keda confia y nos ta bolbe drenta den contacto cu bo, asina ta no bai largo. Rondo, rondo, amigo okay. Michel. Danki, di Dios bon. Ciao. Hopi danki, hopi danki. Bye bye. Bon, ciao. Dushi y saludabel. Cushina vegetariano recetanan cu sabor dushi. Tur siman un plato diferente. Cu bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di actualidad tur siman pa bo ta na dia y bon prepara. Tur djadumingo, dies or na ATS TV, un boca bisa otro. Corda share bo programa Dushi y Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Un felis mainta nos ke ekstendé na kada unu di e televidentenan di ATS TV, sintonisando bo programa Dushi i Saludabel awe mainta ku un tema aktual. Nos a primintí bo ku nos lo tin Michael Martina direktamente for di Portugal despues di e programa di siman pasá ku lo e tabata tei i e tei awe atrobe danki na Dios pa e di dos parti di e potpurrí enkuanto Covid 19. Michael, bon dia. Bon dia Sotis, bon dia televidentenan. Ami ta Michelle Magdalena. Ok. Ma yama bo Michael, e ta ok? Michelle Magdalena. Ok, ok Michelle. Sí, nos a conversa Michelle con ta ban di Portugal allá, dushi. Bon, bo mesa. Aki nan ta ketu um, den sentido di um, di COVID. E ta hopi, hopi tranquil. Bo no ta mira masha movishon, anto um, tambe en, no, no tin lockdown. Okay. No, no, no sta den kódigo kòrá, pero no tin, no tin lockdown. Okay. Ayer noche mes, ora ma kabi tra, ma yega kas ban di un orde mas o menos, A puntra promé, pa mi ami ku problema, nan di ku mi, no, dal bai, tin, tin problema. Ok. E men di, nos ta kodi koko ara, anto toch no tin lockdown. Toch no tin lockdown. Sí, nos a ripará ku e diferente gobièrnunan ta apliká e diferente manehonan. Aki na Kòrsou, por sierto, Michael, mirando e situashon aktual ku tur dia tabata setenta i piku, nobenta i piku, ya kasi 13.000 personanan ku a kontagiá. Sin embargo e gobièrnu aktual su manera di atendé e kosnan ta un tiki mas suave ku e gobièrnu anterior. Dus mi por imaginá mi ku tin sierto gobernantenan ku ta risibí e instrukshon òf e mandatonan di e globalistanan, pero nan ta skohe pa apliká nan den e forma ku nan ta deseá. Por ehèmpel, awe lo bo tin ku duna mi un tiki informashon tokante di e presidente di Haiti. Ku na dado momento a reta e globalistanan ku e ta trapa nan, e ta trapa su pueblo. I el a bisa ku sierto kosnan e lo no hasi i nos sabi ku el a haña su morto. Despues di su morto awor aki nos a komprondé ku USA a manda e vakunanan mi ke men express. Ah, na charter nan ku un express plane manda nan Haiti. Ja, sigur ku si, sigur ku si. Um, mi no a bai deep di loke ku e presidente a hasi, pero mi ta sa si ku na momento ku el a anuncia ke no ta vakuná su hendenan. Anto, mi ke hasi manera mi a bisa, um, si bo no ke vakuná bo hendenan, e globalistanan aki, di un of otro manera nan ta buska modo di likidá bo. Ke men desei ta sin mas. Te sea pasa ku e dos presidentenan tambe di Afrika, tambe ku nan a a asesiná, tambe tabata kontra di asuntu di vakunamentu di hende. Anto, ya, di un of otro forma nan ta buska modo di likidá bo. So awor aki tin asina tantu kos moderno nan ta wak den kon den ki situashon bo ta biba, anto nan sa kon nan ta likidá bo. Manera e presidente di Haiti e no ta tin hopi seguridat. Bo komprende? Anto mi ta bisa un presidente no e pa pober ku e pais ta ahi nada, Pero e gobierno mester tin poco cen pa traha un kluis pa ora tipi cosnan asini pasa, bo drenta den dje, sende alarma fuerte pafó di bo di caminda bo ta. Pero niun di cu nan sucede, el a drenta bo e cama. Ki mishi un presidente ta drenta bo e cama? Wow. Bo comunicamente, anto ya, e nanan tabata un debilidad y ya, nan liquid'e no. Pero laga nos wak ki ta pasa den e segundo rondanan aki pasobra e globalistanan aki parse ku nan ta atras ku nan Agenda. plannan. Sí, ku nan agenda, sí. Ta p'esei nan ta manera aselerá e kosnan pa kosnan sosodé mas lihé. Si bo mira manera Facebook mes, Joe Biden, presidente di Merka, el a bisa bon kla ku Momentáneamente nos a perde e konekshon ku Michelle. Nos ta sperando pa mira si e komunikashon ta drenta atrobe, pa di tal forma nos por sigui ku nos entrevista awe meinta. Sí, Michelle, un rato asina nos a bai fo'i aire. Sí, sí. No, mi ta bisa ku e E presidente agenda kai atras. Esei bo tabata bisando. Sí, e agenda kai atras. I Joe Biden a bisa poko dianan ei ku um, debí ku hopi hende ta papia malu di vakuna via di redesnan sosial, anto parse ku nan ta bin traha riba un sistema ku nan ta saka bo for Facebook, anto bo no por drenta mas. Que no solamente strafo, saca bo mes. Anto okay. paso paso nan ta rabia, paso nan plan no ta realizando. Nan ta okay. poniendo ku hopi gente vacuna, hopi gente vacuna, pero uh -huh. ese no ta realidad. E, e situación ya va más Awe tardi nos ta konfrontando un situashon ferfelu ku nos komunikashon. Bai bin, bai bin, bai bin. Hopi laf. Nos ta wardando pa Michelle drenta atrobe. El a kai afó. Nos te atrobe. Sí, sí, esta manera kai afó. Sí, esta manera kai afó. Nos tin manera un poco problema ku flow. Ay, sí, flow verdad. Pero otro, otro, eh, sí, sí, problema ku flow, pero no pasa nada que no tampoco. Pasó nan también a veces está cooperando ku e nuevo orden mundial. Aha, ok. Sí, nan tambe, tur e, e, e kompania di telefòn ei, di, di, Digicel tambe lo gana i bo tin wan nan bon paso nan tambe ta ta kooperando ku nan, nan ta trahando konhuntamente ku nan. Mm -hmm. Akinan nos ta konfrontando un di tres ola awor aki di Covid-19 variante Delta. Ta splika ku variante Alfa tambe a yega serka nos. Pero sinembargo algu ta hopi notabel, mi no sa si bo por konta nos algu over di esaki Michael. Nos ta notifiká ku pa dia 94, 80 i piku, 64, 70 i piku, pero e kantidat di personanan hospitalisá ta hopi tiki. Sí, bo ta tende di dos, bo ta tende di uno. E kantidat di hendenan hospitalisá i den situashon krítiko pa bai intensive care no ta sosodiendo. Kon bin? Kiko ta pasando? Siendo ku nan a bisa ku Delta ta hopi mas peligroso, e ta finalisá ku bida di hende mas lihé. Kiko bo por bisa nos djesaki? Wak, un kos mi por bisa, mi no a volge kompletamente, pero te ora atrobe e kos ta bin di nan, di globalistanan, bo no mester bai masha atras di nan. Pasobra nan ta bezig ta kambiando nan táktikanan, bo por pensa hopi kos, pero bo no sa sigur kiko nan ta bezig kuné. Pasobra nan ta kambia nan sistema pa kue mas tantu hende den trampa. Pero pa mi, tur e, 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 e virusnan Pa mi tur ta keda mesun kos pasobra ami ta mir'é te ainda un sistema pa spanta hende. Comprende? Ami ta mir'é un sistema pa spanta hende. Pasobra ata mi ta sali bai bin, mi ta hasi tur kos normal. Tur kos ta normal. Comprende? Ami ta kere e kos situ mas bien pa spanta hendenan. Ok. Mi a bisa bo nan ta ta pa hendenan be pasa e prek. Esei nan ta bezig ku Comprende? Si ta bini uno mas fuerte, e ta muri rápido. Awo, si nan kuminsá muri rápido, no? Bo por bisa te e virus, pero por te antena tambe. Pa Ok, comprende? Comprende? Bo por bin ku um, ta e virus, pero por ta te antena tambe. O kon hende nan ta sensa? Hende nan aki ta asina tantu trampa nan tin ta bin kuné, ku bo no ta be keda kla. Bo no por planta ku nau. Ok. E ondasnan pa loke ta trata e 5G antenasnan aki ta instalá na Kòrsou tambe, manera mi a komprondé. I tin indikashonnan ku e antenanan aki i nan ondanan no a kuminsá funshoná ainda. Kiko ta e intenshon tras di e e 5G antenasnan aki, Michael? Pasobra hende ta skucha diferente kos, klok horen luiden, weet niet waar de klepel hangt. Bo tin informashon riba esaki pa nos hendenan? Wak, awoy sinku minüt pasá mi a kaba di kombersá ku mucha muhé di Repúblika Dominikana. El a hasimi un pregunta, Kiko ta pará den antènanan ei? Nan no a kuminsá traha ainda? Pasobra nan ta nèrvioso einan, no? Mi di ku e tende, wak, nan no ta bai bisa bosan e antenanan ya, e antenanan a kuminsá traha. Pasobra e tin su motibu su tras, nan no ta bay bisa bo. E komo ne, ayer anochi ora mi ta bin kas, mi ta un tiki na haltu, anto m'a mira kòrá kòrá na lus di di e antenanan. Na Kòrsou tambe bo ta mir'é. Masha hopi mes. Awor nan na Repúblika Dominikana e di ku mes aki, pero nunka mi mira un di antenanan ei. Di ki boso ta papiando anto? Mi ta tende, mi ta tende, pero nunka mi mira un di antena anto. M'a saka un kuater nan i mustr'é. E di, Ai no! Pero tin hopi di nan kaba ki nan, ta masha tempu nan te, ta kocha awor. Mi di kuné, No, esei ta 4G. Esun dje awor ki ta 5G. Hombre, anto nan nan no ta kai ariba, paso ora e lanta, nan pone antena, segun lanta e antena ya. Pero ta masha hopi tin ta lantando manera paddenstoel. Bo para na alto, no bo mira, no, ta masha hopi tin, anto tur tipo. Ok. Kiko ta intenshon ku nan? Ki ta e intenshon ku e antena nan aki? Wak, paso e, e, e intenshon ta, no ta ami so ta bisa. Um, i, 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 i lo mas esei, bo skibi kosnan, bo bin ku programanan, bo skibi kosnan ku ta menshoná 5G, mesora nan ta Nan ta censurá bo mesora, kita bo fe riba mapa mesora. Dikon? Pasobra e antenanan ei tin ku traha riba e kurpa di e hende. So loke nan Riba ke ta kiko? Mi no a skucha pidi bo, mi no a skucha pidi, ripitié pa mi. Wak, e e e antenanan ei tin ku traha riba mente di hende, riba kurpa di hende. Sí, Pasobra um, nan ke e kòntròl. Di tur ser humano. Pa comprende? Ku bo no ta mira mesora mesora awor aki, ku ta mediano largo plazo, ku ta den 2024 nai, nan ke tin e to e e e hendenan total manehá. Bo comprende? Esei ta e intenshon di antena. Anto, si bo e papia kiko ta kontra di nan, un bia nan ta censurá bo, pasobra ta kos ku a pasa ku diferente hende kaba. Pero awor, e antenanan aki ta traha riba mente di hende, e psiche. Kiko e ta hasi ku e mente? Awe nos ta kontrando hopi difikultat ku nos komunikashon. Bo ta mira e bo ta mira kon e PCR test ta bini e e palu ku e katuna den un kos largu asina aki seya uno pa uno. Awor bo ta pone bo mente ta pensa pakiko seya asina mene bon konserva pasobra ami dia mas ye bo ta mira kon e mucha muhé, mi di kuné, pero mi no ke pa bo manda e koite patras, dikon, dikon, e di ku mi no, mi ta mand'é te patras, ora el a kuminsá hasié, mi di kuné, wanta, e di ku mi sí, pero mi tin ku haña, mi di kiko bo tin ku haña, no manda e koite patras, bo komprendé? Pasobra e intenshon ta pa mand'é te patras, anto pa e hasi efekto ku nan ke, bo komprendé? A bes e a bin ku e sistema di laba Bona Sí. mishi. Anto, Mhm, Siman pasá, danki Mike. pasobra fe ora bo ta pusha hendenan rápido, ah, bo ke vakuná, pero bo tin ku pasa e, e PCR test ei. En hasta awor nan ta bin kuné um, den supermerkadonan. Mi no sa kon kinan, mi kier sa na um, Frankrijk, na, na Fransia, Bo tin, ki ora ku bo drenta supermerkado, bo tin ku mustra bo bo PCR test e prueba. Pasobra e presidente a bisa bia pasá ku um, mi por ta keda den kas ku mi famia pa bo sa motibu. Esnan no vakuná. Anto El a bisa ku promé di ougùstùs lo e bini kuné obligatorio, si no bo por drenta supermerkado, si no bo por hasi nada sin bo no tin e e prueba di vakuna. Pero awor diripiente mi ta tende di otro un banda, mi no sa ku ta logra o no a logra, ma tende di otro un banda ku na momento ku bo drenta supermerkado bo tin ku presentá e e test, e PCR test. Bo comprende? Bo imagina bo, si bo tu hende ku ta drenta su merkado dos bia pa siman, te ora tres bia, tin ta kumpra kos diariamente, awor ki bo tin ku hasi awor? Ke tu bai bo tin ke ta pusha pali una nishi, ke ta pusha pali una nishi pa bo drenta su merkado? Anto bo sa ta kuantu sen e ta? Ta hopi sen. I e ta un test doloroso tambe. E ta un test ku e no ta fásil. Hende ta sinti doló na momento ku nan ta hasié. No, depende ken hasié pa bo. Ah, asina e kos ta. Tin nan ta push'é patras, anto e ta kuminsá kore sanger. Anto, abo ku ta bai pasa e tèst, ta bo kurpa, ku ta bisa tende, wanta, no pusha e kos ei te patras mi grandi. Asina mi a bisa e muchu mé. Aki nanan, mi a bisa muchu mé, tende, no pusha koi te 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 mi grandi tras. Ora el a kuminsá mala su man asina, mi di, mi a bisa bo, no push'é. El di, sí, pero mi tin ku haña, mi tin ku haña kiko, no pusha koi te patras. Comprende? E, e, e no, e no a push'é te patras. Esun Kòrsou, esei a push'é te dilanti esaki. Ke meramente, nan bisa mi nada, pasobra ora bon, e tèstnan no ta konfiabel. Bo comprende? Ma comprende. Eso ta bisa, e tèstnan no ta konfiabel, pasobra mi sa di hende ku a bai ku tabata bon bon, anto su kasá mes ku ta malu, a tèst negatif, anto e ku tabata bon bon a tèst positif. Ke e bo ta mira ku no tin un balansa den kos, no tin un seriedat tras di koi. Ke men di koi ta un tur tèst, en bèrdat bo ta mira, bo ta lesa mas lesa, mi mira video, en bèrdat ta asina pasobra mak mei ku hendenan ku a pasa den dje. Bo komprende? Korekto. Michael, bo tabata menshoná asuntu di figuranan prominente. Ku ta promové henter e agenda aki di New World Order, inkluyendo e vakuna komo un parti chikitu dje agenda. Um, sí, wak, na Kòrsou, na Kòrsou mes, wak. Bo tin ku wak, ta masha fásil pa bo mira. Bo tin ku wak hendenan ku hopi influensha i tambe hendenan ku sèn. Bo tin wak e parti masha bo mes. Pasobra tin den hendenan ei ta envolví den e e manipulashon di hendenan ku um, um, kon ta bisa pa nan logra nan meta di nuevo orden mundial. Manera bisa, ami ta sa, mi no sa ku nan te nan ainda, mi ta sa unda nan ta keda, hendenan di di nuevo orden mundial, mi sa unda nan ta keda. Pasobra anto hasta m'a proba tiendenan di ku nan tende nan ta kedando na tal hotel. Pasobra e hotel ei tur be ta den problema. Awor ku nan ta den di repente no tin problema mas pasobra tin sènta lora no. I ti den nan ta. Awor mi sa ku nan tin den te ainda pero fe dia nan a drenta Kòrsou bo ta kòrda dia Ruggenaath no a bisa kiko pakiko bin tantu um, box grandi será ta pasa bai aden ayudo di dokternan tur ta pasa bin paden no ta tin claridad kiko ta pasando anto te sei ta ta e kos anto nan tabata keda un par mane un tres dos minuut for mi kas asina na Kòrsou i bo mira nan idenan ke nan ta nan ta ta seka bai mi pero nan ta hende nan normal ten tur hende ku bisa wow pasobra te no ta kana kumpra kos den supermerkado nan por ta kuminda bo mes hasi tur kos pero nan bin pa nan kumpli ku nan trabou pasobra nan tambe tin preshon riba nan de grandenan bo komprende? Sí. Pero, kaba ku bo pregunta mi ta mi ke trese algu hopi importante ku m'a papia diferente bia via di WhatsApp, pero te ainda e nan no ta bai no komprondé. Enton mi ke splika mas mihó pa hendenan por komprondé i mira e seriedat tras di e lokual ku ta biniendo. Sí. Kaba ku bo pregunta. Sí, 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 m'a komprondé bo, Michelle. Mi ke duna bo e oportunidat pa bo hasiele, mirando e sirkumstanshanan ku nos ta konfrontando di mal komunikashon, nos lo tin ku hasi nos entrevista mas kòrtiku, pa ora ku e hendenan partisipá di dje pa nan no bira impasiente i kita bai. Mi ke haña tòg e e e kontinuidat, promé ku e flow aki sigui bai bin, bai bin. Duna nos e ora ei pa nos por concretisa e punto ei ku bo a bisa, bo a trese riba WhatsApp diferente bia. Sí, Splika wak. nos. Um, e tin te maken ku e plan ku nan a bin kuné de vakuna. Pasobra ta manera nan a bisa, tras de vakuna ei ta bini mas kos. Aha. Anto, e kosnan ku ta bai bini, loke ta bin ta, m'a papia di dje e, e reset. e reseteo mundial. Anto, ki ta pasa? Ora nan ta bai reset, na, na hasi diferente test kaba, reset. Nos ta bai reset, wak pa bosnan prepará, pasobra aku luna nos ta bai reset. Lubidá. E reset ei, e reseteo mundial ei, ta pa pone bo na rudia pa nan bini ku nuevo orden mundial. Kiko mi ke men kesei? Hopi e ta papia di e reset, bo por mira via di internet, via di YouTube, kiko, tur kaminda na Kòrsou i tur kaminda nan ta papia di reset. E ta e miedu. Reset, kiko ku e ta? Ok. E solushon, kuantu hende a bin kuné? No hende ta bin ku e solushon. Ta spanta bo, pero e solushon mes no ta bin kuné. Anto ki ta pasa? E solushon p'e resèt ta snegi. Pasobra ora ku e resèt bini, bo no por bisa manera mi a bisa bia pasá, mi ta bai banko bai lanta sèn pa mi kome. Bo no por bisa mi ta bai kumpra kiko, mi ta bai hasi tal, mi ta bai hasi tal. Ta tur kos ta paralisá. Down, kompletamente tur kos ta down. Awor, kiko abo mester hasi? Di pober te riku. Tur dia nos tin sèn den saku. Awor, e poko ku bo ta gana, pa pober ku bo ta, kuminsá kumpra produktonan ku ta kaduká 2024, 2025. Um, remedinan, meneer Woki mes, mi tur remedi aki, no, no ta remedi echt, pero bo tin aki e ta kaduká 2026. Um, tur e kosnan ahí, aros, tur e kosnan ku ta wanta hopi, kosnan di bleki ku ta bai hopi tempu, bo tin kuminsá kumpra pone un banda i no gast'é, no kome fe, no kome fe dje. Bo ta kome fe otro ku su fecha ta mas seka, pero bo ta laga esaki para, bo ta keda oumentá. Wak pa bo tin tanki di awa, kuminsá buska barinan di awa. Awa pa bebe na kantidat. Bo ta wak su fecha, kumpra awa i bebe na kantidat. Awa um, pa bo nesesidat na tambe um, manera bisa papel i WC. Tur e kosnan di promé nesesidat bo mester tin nan sigur sigur pa bo wanta un par di tempu. Pasobra bo no sa te ki dia nan e kos ta no normalisá den bon sentido, pero bo no sa ki dia bo ta haña ku e kome ni ku Awor, e problema di mas grandi ta ku hopi hende no ta kai ariba. Ta p'esei, um, mi ta, mi ta un poko decepcioná pasobra bo ta mira meneer ami, um, tin Lucho Rosales, tin Vaney Doren, tin S.A. Ellensburg. Blip? Ellensburg. Sí, tin um, S.A. Ravelli, tin Rutlin um, Ignacio Capriles, es un um, um, Ruthven Elsenburg tambe. Mm -hmm. Kiko pasa? Nos tur ta matando kurpa pa hendenan ta bon informá. Pero kiko pasa? Si nan pone kalke informashon di urgensia pa nan tene kuenta, por tanto hay un 20 like, 30, 40 like. Korekto, korekto. Kos no mester ta bai pa like. Ta bai ta kuma like ku mi ta tene kuenta kuné. Korekto. Ta komprendé? Pero nan ta laga nos tur kai, pero si bo pone un muhé na bikini, den ménos ku un ora bo ta haña mil like poné rinana. Ken bo ta mira ku um, hendenan su mente te ainda no ta bij di loke ta pasando. Eto, eto. O bo sa dikon ami ta papia e kosnan aki? Bo sa kiko ta e kos di mas kruel? Si abo ora aki kuminsá ku yena bo kas i bo ta un tiki mihó bida ku hendenan mas pober, ora ku bin e reseteo mundial, bo sa ki ta pasa? Bo por yuda, bo por yuda. Bo por yuda un pober. No, no, yuda no. Bo mes ta pober, pero bo por yuda. No, mi ta papia di yuda. Pasobra bo sa te ki dia tin ku e kome. Aba sakrifiká. Hopi sobrevivencia. Sí, pasobra aba sakrifiká pone bo kosnan. E otronan ta tende, nan sin ta pone. Awor, pa ki motibu tin abo ta bay para aparte awor? Despues ata bosan tur ku hamber. Pero mi ta piando de se, pero mi ta piando de se, bo sa di kiko mi ke men? Abo, ku tin un kas un tiki mas mihó, ku un auto mas basta bon parai, kiko nan ta pensa? Ami ni ku e kome. Ei si tin. Nan ta drenta se kabo. M'a komprondé. M'a komprondé. Ta p'esei mi ta anunsiá awor aki pa tur hende kuminsá guarda kos um, ku fechanan Sí. um, hopi avansá pa bo tin ora Correcto. e situashon aki presentá. Pasobra Pero no e hay. punto, sí, Sí. Michelle, e punto ta ku hende no ta kere ku nos ta No. den direkshon di New World Order. No, E no, tin no un ta lema tambe. Pasobra e ta, e ta bai hiba na un tal sistema di um, komunismo ku eh, nan tin diferente slogannan tambe You will not, you will not have anything, but you will be happy. Lo bo no tin nada, pero lo bo ta contento. Ke men ta lemanan ku tin ku alertá nos, pero ta parse ku e pueblo no ta kere. Segun nan e henter e kos aki ta bai bèk na e normal bieu i No, nos sa ku esei no ta e kaso. Ta esei nan ta papiando. Si, ki dia e kos ki ta kaba? Amo Dios mester para e koki. A e koki ta bai kaba un dia si. Lubidá, nada no ta bai para. Anto e situashon aki ta hopi tristu pasobra bo ta lucha bringa pa tur hende ta bon i tòg bo no tin nada na nan. Anto ora kos pasa, Sí. nan ta buska abo pidi bo kos. Pasobra nan ta bisa, ah, ba anunsiá, Òf nan ta ta. abo si tin kos wardá e den pa nos aña. Anto e kos di mas importante ta e awa. Correcto. Awa pa bo bebe, pa bo wanta. Correcto. Imagina bo un dia sin awa, dos dia, tres dia sin awa. Kumpra, awa no ta karu. Kumpra um, e, e, ne lugar aí, tin e lugar na, na Kòrsou ku ta mester fabriká na awa, kumpra mm -hmm. kantidat di awa, anto keda vule bij, keda vule bij. Wak bo tin un kantidat bon. Bo komprendé? Okay. Pasobra e koki ta hopi fuerte. Michelle, mirando e tempu ku a bai laga nos awe Sí. i e interupshonnan, nos ke yama bo masha danki mes di henter nos kurason. Nos a keda di um, um, team up pa nos por um, haya mas informashonnan spiritual pa loke ta trata e aspekto bíbliko, ku Sí. henter e Paso hende no ta pensa ni nan no ta kere, pero e Bijbel aki, sigur den e buki di Revelashon i tambe Daniel i Mateo, ta apuntá na e susesonan aki den mundu. Pues nos a keda di team up pa nos por um, investigá esakinan tambe, di manera ku nos por trese esaki pa nos televidentenan di ATS TV. Mi ta yama bo masha masha danki, nos ta apresiá masha hopi ku tur e diferensia di ora, Steven na Hulanda, abo na Portugal, pero nos a hasiel e posibel pa nos por konsientisá mundu enter riba loke ta bin. Juist. Danki na tur hende ku a mira. Mi ta spera ku lo bosan lo aplik'é i no skucha so, aplik'é den bosan bida tambe pa bosan ta bon. No ta pa ami, mas anunsi'é pa tur hende. Bo comprende? So ta duro cu ora e momento yega, anto bo no tin ni un dia di, di, di preparacion. No. So no sa te cuanto dia ta bai. Hopi morto lo cai cu e Great Reset aki, señor um, Klaus Schwab di Economia no. Mundial a anuncia caba. Nos no sa con veridico e, e tipo di menasanan aki por bira, cyber attack, etc. Pero en todo caso, nan ta bisa um, um, guerra avisada no mata soldado. Juist. Okay. En nomber di Dios nos ta keda confia y nos ta volve drenta den contacto cubo, asina ta no bai largo. Rondo, bon. rondo, amigo okay. Michel. Danki, Dios bon. Ciao. Hopi danki, hopi Bon. danki. Bye Okay, bye. Bon, ciao. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat.